Cucaah Satan hi ṭihnung hrimhrim lomi si nain kan ṭih. Miṭha nih thong nan ṭih bal lo. Mifial lo nih thong nan ṭih cu. Mifial hna caah thonginn cu ṭih a nung tuk nain miṭha caah cu zeihmanh ṭihnung lo cu. Miding caah ṭihnung lo cu nawl ngaimi caah thonginn cu zeihmanh ṭihnung lo. Kei tu Kawlram ah thonginn nifatin te ka phan. Thongtlami nifatin te ka va zoh. Thong ka tla bal lo. Thonginn phanh lengmang kha ṭihnung lo cu. Mi ṭhalo cun thong nan phan lo nain a hlapi nan ṭih. Ni nih Khrihfa nih Satan kan ṭihmi khi kha ka chim duhmi si. Tuaktan lo in Khrihfa kan si caah. Khrihfa nih Satan kan ṭih. Hell kan ṭih. Hell zong hi Khrihfa ṭih ding in tuahmi si lo cu nawl ngai lomi hna caah ṭih ding in tuahmi si. Nawl ngai. Kha kan nih kan tuaktan lo tuk caah khan. Curuangah tutan cu tuzing zong lampi ah bia kan i ruah i thluachuah ka co ngaingai. Europe lei a phanmi vialte le America lei a phanmi vialte le ram thumnak tiah Lai, Laimi nih kan bunmi kha Kawlmi nih an bun lo. Kawlmi nih cun ram thumnak timi hin an nei lo. Kawlmi ca ram thumnak um lo. Kannih Laimi ca kan ram thumnak rak um. Cucu Laimi ca ram thumnak timi cu hei tahchunhnak ah mu a saktu nih khan cun an sak hnawhchan zom ko nain keimah ka hmuh ning ah mu Laimi ca ram thumnak a simi hi zei si cun kan Laimi kha siang kan rak kai lo kan rak kai lo siang kan rak kai lo tikah tangli in aa dinmi le tang thum in aa dinmi le tang cheu in aa dinmi le tang nga tang ruk aa dinmi le tang hra aa dinmi kan rak tam tuk tikah khan tang hra kan on lo tikah ka pitar le ka putar an chimmi thaisa me timi zung rian kha an ngah ti lo I Kawlram ahcun bawi a ngahmi hmanh nih ko cazi ngah kho lo cu mu. Cazi ngah foi lo. Kha zung rian ngah lo tikah khua um kha an duh ti lo. An mit a fim, an lung a fim i khua um an duh ti lo tikah cun nu le pa le pi le pu nih lo tuah bakin kum zali an rak kan nunpi mi kha lo bak tuah i kan khua pawng hmanh ah va kal lo ding. Na va kal ahcun in doih lai timi kum zali an rak ummi kha atu cu Bawipa Jesuh chan a phan tikah khua pawng kal ah khan doih um ti lo. Cutikah ca a thiammi nih kan khua in hlanlio ahcun tlang hra dan in ti si. Hei cuan lang tlang hra dan in ti si mu. Atu cu tlang thongkhat dan tiang an phanh tikah khua a tangmi hna nih khan kan phanhnak kip kha an hmuh ve tikah kal an duh ve cang. Kal an duh ve tikah siangkainak lei kal kha lam a ong ti lo caah tangka ngahnak lei kal an thiam. Tangka ngahnak lei cu Kawlram cu si Phakan le Mansu le Nando le Tapeicin le cu le Mochi le ti pawl kha oh lungcawh i lungzuar i ngah kha event kan ti mu phial nan ṭha bikmi si. Tangka ngahnak ca kan Laitlang mino vialte ka tangka ngahnak le an rak i kan i tek tu kan rak kai lio hi hna hi tangka ngahnak le tlimi pawl an kan tei an kan tei bak. Tek tu fasia si kan kan van kai ah khin tangka ngahnak le tlimi pawl khi Phakan, Maisu, Maisu zum rih lo mu, Phakan, Muko, cule Khamti, Mochi kalmi hna khi Rangoon ah an ra i siang an vun kai bak ahcun an kan tei cang. Khe a va comi le sui a va comi khi Rangoon siang kai tikah an kan tei cang. Anih kha siang le laphak dawr an thu kho cang. Kan i Laitlang le kan laphak dawr an thu kho ti lo. Cucun zei si siang kai lo kal khan i thawh ve cang. Kum khat chung sianginn kaimi khi thla khat lawng an kai i thla kua khi sui an va cawh. Sui an va cawh, an va cawh, an va cawh, ngun an va cawh, an va cawh i tangka an va kawl, an va kawl i cabuai phit lai ah November thla phanh lai ah October thla an ra i saya te kha laphak an va dang hna i khuahliti lang khat le hni khat an va pek hna i mikhun kha an pek. Mikhun an pek, mikhun kha an cian an cian i tekatu zan ong pong. Cuticun Laimi kha buai kan ngah thluahmah ko. Cuti cu kan Laimi pawl tu cathiam an timi hna hi process kha an rak tlawh. Tlawh. Event cu an ton thluahmah. Cang pawl an ong thluahmah nain kha cacawnmi a sullam taktak kha an dawi lo. Curuangah buai cu an ngah nain a foinak lawng te kal an thiam cang. A harnak lei kha cu an duh ti lo. Process kha an huam lo. Atu Laimi cu ka sinah siang rak kaimi te hna khi ka khuaruahhar ning cu tongmada kong thun ngah. Tongmada kong ṭhuan ngai ka sin rak phan mirang ca pakhat man thiam lo i hnu ahcun kei nih khan ka capo hna biatak te si lo ah caan le fial si ko lai tiah ka ti hna i a hnu ahcun ka pa kan fial an ti. Aho man chim hlah mu. 3D te hna kan ngah tung i ca ka fial tian mi nih an kan nautat tuk lai ka fial campoi le pe mi khun kan cawk i cu di kong chu kan ngah cun Laitlang lei Thlantlang lei te hna cu campoi fial bak in kong chu tampi an chuak. Cuti ka tu ah khin siangkai an huam hoi ti lo. Tanghra hmanh ah siang kai hrawm ti lomi cu tu kai hrawm ding cu tu cu nuam tuk cang i siang kai lo lapphak dor ṭhut le inya kan bang ṭhut le nungak he ṭhut cu a mak tuk cang i nu le pa um lo nak hmun ah duh tawk in kal kha nuam tuk cang siang kai hrawm ti lo. Kha pawl kha buai an vun ngah ciammam tikah cun tu ramdang an vun phanh tikah cathiam deuh pawl kha hnulei ah tolhmi an i cang. Ram hnihnak kal ah khan Muphakan le Maisu le Tapeicin te hna le atu Malaysia te hna kalmi pawl khi kha khan tangka ngah duh ah biatak tein rian an va ṭuan. Rian an va ṭuan. Kei zong kha mawchi ka phan bal ve cu. Cu le Phakan ka phan cu. Cu le Tapeicin ka phan cu. Lung ka cawh bak ve cu. Takatu kai pah bak in. Kha tikah kha pawl kha Malaysia pa rian ṭuan kha rian ṭuan tatang pawl ram thumnak an phanh tikah khan an i foih. An i foih. Cule kha ram hnihnak Tapeicin le Phakan le Mainshu le cule Malaysia le a phan loin Rangoon in direct America phanmi pawl le Europe phanmi pawl cu an i har tuk cang. Atu America cu Rangoon te ka tu buai nga in cawa rian te hna tuan in Kawlram ah rian lut in America phanmi khan kha pawl cu tu hi Rangoon ah inn zong co kho ti lo, motor car zong co kho ti lo, tihnak in an khat. Malaysia i kum nga kum hra tuan cangmi kha cu Europe an phanhnak kip ah khin an tuan ngam lomi zei hum ti lo an tuan thluahmah i America tu mi rum bik an i cang cang. Cucu zei an ti Rangoon America phan tikah Rangoon in direct kalmi hna nih khin Malaysia rami hna hi dokha te pawl hi an ral tha ko e an hrut ko e an ti an ral tha kha an hrut ti an ruah siloin an tonmi nih khan nun a cawnpiak cang hna. Cucu ta ka chimmi kha tungtat a te ko hang ti mirang holh evaluation ti si mu minung lei khan tuaktannak hmunhma kan phanh ni hi tuaktannak hmunhma khi khua ka phanh harnak na tonnak poah tuaktannak na phan lai harnak na ton lo poah tuaktan na huam te lo hi kan laitlang kha kan laimi nih laitlang hi a har biknak ram si ti an kan ti kha si lo tuaktan lo nak bik ram si Tuaktan um lo. Kan hmet deuh hoi na cu tangcheu kan kai rak nungak kan len cang cu. Tangcheu kan kai zan zan i sang tum ahcun nungak len cang cu kitha kitha kan tu tum thiam mi he lampi chaw ka dai la lo vawlei dong tiang ti khan kan vak i ca ca zo lo in thai sang kan i thawh than zan le ka dai la lo vawlei dong tiang cun tang nga ka vun phan ah khin nungak inn ah kan riak cang cu inn ah kan riak ti lo. Nungak inn ah kan zu zu rian kan riak a tlang teten nungak cu pakhat lawng tlangval cu pahra kan riak nungak nih khan i phah ngan phah piak cu zu bantuk te kan zingka kha cu a tho hmasa tho in tlik su ko siang kai mi zong tlik zan le cu nungak na kan riak than lo kan inn ah ihnak um ve ko mi kha nungak in riak ko kha tlang rian ah kan ruah nungak nih kan dum a duh lo ti hmanh kan hliah ti lo kan hliah ti lo cucun kai hna cu tang riat tang nungak na ka riak cu ka riak cu Cu ruangah khua lei ka phanh paoh ah khan daithlan nun ah ka phan. Cule khuapi ka phanh paoh ah khan cazohnak hmun ah ka phan. Khuapi ka phanh ah khan cazoh lo cu ngah ve ti lo ca ka zoh ve lengmang. Oh, ka ti khan. I tuaktan hmunhma kha a tlawm tuk nak hmun kan phan. Atu Kawlrampi cu tuaktan hmunhma a tlawm tuk chung caah kan ram a ṭhangcho ti lo. Atu kan ram a ṭhat lomi hi coah ṭha lo e, cucu ṭha lo e tiah kan timi hi a palh lo. A cozah kan timi hna hrimhrim kan tuaktan ti lo. Tuaktan an huam ti lo. Tangka ngahnak lawnglawng khi an duh i tuaktan lei kal khan huam ti lo. Engineer te hna sibawi te hna hmanh khi tuaktan an huam ti lo i si sianginn kainak an cawnmi te kha an hman i minung khi a zawmi rami khi dakaw damnak lei ah kalpi lo in operation tuah lengmang cu operation cu damnak si lo cu hrawh si. Nau inn tlawmte zawmi khi nau inn an chuahpiak colh. Nau inn a zawmi nau inn chuahpiak colh nu khi nau inn chuahpiak mi hna khi zeitluk in dah an taksa chambau timi kha zei an rel ti lo. An theih ko. Theih ko. Nau inn an chuahpiak lengmang. Ha tlawmte fakmi khi an kan phoihpiak colh cu. Ha pakhat a man a tam ning khi zei an kan relpiak ti lo. Te lo cu. Cu hnu ah a mit fakmi zong khi operation tuah piak colh. Kha mit khan hrawh piak colh ko. Kha cu an hrawh piak ti an ti lo i kan tuan ting zakhat te hna lak rih hoi. Mit hrawh piak i tangka ngah khan i tim. Kha kha kan sibawi zong khi an tuaktan ti lo. Kan engineer pawl nih lam lam pakhat ser ding ah ting thong khat an ngahmi khi ting zanga an share i zanga in an tuah. Engineer pa fapa kha ka sinah siang an kai i Ka zoh lengmang a fapa ka zoh lengmang ziah nang hi na cawlcang ning papawn phiat lanlong te khi na cawlcang i phiat lan si lo men na huam lo ka ti ka pa nih a ka chawnh ti ka pa kha engineer si cu ka pa nih a ka chawnh ti ti nan mu ka pa kha Laitlang ah engineer si lam a sermi tiang khin ti lam a sermi tiang khin tlak rawh in phah ding khi thingtan a phah ti Thingtan kha kum khat ahcun thing kha a rawp cang i vawlei kha thuk dih cang ti. Cucu ka pa cu ti ting nga nga ahcun ti ting thum a hman lai ting hnih kha fial cang ti. Cu a fiam he keimah nih zu din ah ka hman ti. Zu din ka hman ka pa nih zu ding hlah law a ka ti a ka velh lengmang a ka velh lengmang a ka velh a hnu bik a ka velh ka pa a ka velh chok ti lo i Rangoon na siang a ka chia siang na Kawlmi nan ka velh ka mit kha chuak ti a mit a pawt. A mit a pawt tiang khi ka thleng rih lo ti. A pa a thih hnu lawng a thleng. Ka pa thih hnu ka thleng ti. Fiarmi tangka nih khi minun a rep lo ning khi phiallan nih minun a rep lo ning khi kan pemh lo Kawlram ah. Khakha kan pemh lo tiah tuaktan kha tlawm tuk cang. Cule miphun nai tete mu hriangpi A le B ti khi kan i dawt ding ah khua kan ruat bak lo cu. Sualnak kawl ding lawng khua kan ruat cu. Zeitindah B, B pawl sualnak ka kawl lai A ah ka ṭhialter lai timi le mu zeitindah A pawl sualnak kawl lai B ah ka ṭhialter ti bak kan i zuam kan khua te hna cu. Ka va phanh tik paoh siang kha ka phanh tik paoh kei kha zei ti siapa hriangpi A a ṭhat lonak chim te mu i ṭhial hna seh ti cu. Kei nih an ṭhatnak cu ka theih tuk lo te na theih lo zongah chim ko. Na thiam na fimnak in hmang ko ti si. Thiamnak fimnak tiang khi mi sual phawtnak kawlnak an ka cawnpiak. Cucu hriangpi cu ka va kal tikah kei kei ka pa kha B ah a um i ka ṭang le pawl kha A ah an um. Cucu ka va phanh hlan i kan khua A pastor pa a B pastor pa ka pu nih khan kan va phanh hlan khin zei ti B le ah na riak hrimhrim lai lo tiah ka cah cia cang. B le na riak hrimhrim lai lo. A oh sorry ah khuahlun le na riak lai lo khuathar le lawng na riak lai B pawl kha na thawngṭha ngai duhmi kha khuathar an ra dih lai. Khuahlun ah omi vialte khuathar rat ding na tuah lai ti si. Kei nih ka va phanh cang ka in khuahlun ah ka va riak colh. Kan pastor pa nih chimmi pakhat hmanh kha a nawl ngai ti lo mu. Khuahlun ah ka va riak. Khuahlun pawl an i lawmh khawh ning le an lungtlin khawh ning hi pa uk cu thleidannak a ngei lo an ti an i lo cu khuathal ka pa khua le nih khan a hrut tuk an ka ti. Tuaktan lo in pawl khan a hrut tuk an ka ti. Kei kha tuaktan taktak ka va kal mi si mu. Tuaktan taktak ka va kal mi kha tuaktan lo pawl a hrut tuk an ka ti. Cu thaizing kip tu khuathar lei kha khuathar lei cu ka rat tikah khan zei an ka chawn duh ti lo. Zei an ti khuahlun lei ah a kal a hrutmi hi pa hi cu a hmet in a hrut i tu tiang a hrut ko hi te a fim kho lai lo an ti. Fim kho lo a tuaktan mi khi mi hrut an ruah hna i a tuaktan lomi pawl kha tlangrian thawn a thawmi hna kha mifim ah kan ruah cang. Hi cu daithlan nun khoi kan rat ti si ahcun ti Bawipa Jesuh nih tuaktan lo nak na ra. Nin nih a hrin ṭhan pawl zong hi kan tuaktan ti lo. Vancung phennak rumro kan zuan hnawh i Satan rumro suat phot ding an i thawh. Satan kha Jesuh ti ne ti mim ti lo. Ngaingai cu Satan um hlah seh kan zia ṭha lo pi. Si lo maw? Satan um ca pe kan zia ṭhat cu. Satan hi um hlah seh law ṭih dingmi kan nei ti lo kan zia rawk dih ko lai cu. Cu ruang thonginn khi mu fuat ding zong si lo, ṭih ding zong si lo, thangchiat ding zong si lo. Thonginn hi um hlah seh law Kawlram ah ṭha tuk hnga ee ti ding si lo. Tu cu Kawlram cu thonginn a tam tuk cang cu. Thonginn kha ni kum in a karh cu. Thonginn tam tuk cang. Nawl ngai lo men tam tuk cang thonginn na tlum ti hna lo thonginn kha ka tam tuk cang ti cu a tlum lomi hna kha lo nying chen ta khun pek hau. A dang lampi cu hoi lo cu mu. Thonginn na tlum lomi papo kha lo nying chen ta khun pek a hau i tu cu tu hi an pek thluahmah cang a tlum lomi kha thonginn na tlum lo ti dingmi kha an ti lo i lo nying chen ta khun an pek an ti. An zaangfah hna mu. Cucu tuaktan timi biafang hi minung nih kan huam ti lo. Kan huam ti lo. Huam ti lo. Tutan zong ah carel a huam lomi hi tuaktan huam lomi kan i cang cu. Atu ke hina cu hi Bible ca kha hi si lo hi hi Bible hmanh ah cu a dang dang cu mu hi hi le hi a dang cu Bible cu Bible si ko nan ka rel mi na rel lomi mu. Atu ah hin bia kan in hal lai ti u law hi ka chiah colh lai hi ka hman colh lai. Sian bia kan in hal lai ti loin nun ka cawn lai tin hi ka chiah colh hi ka rel. Nun cawnnak ding hi ka hman. A thar ka rel mi kha ka cawn. Hi cu ka rel tuk cang mi si ka ziak tuk cang i ka theih dih mi lo tuk i minung hi theih dih mi lo mi ah hin kan kan vaivuan lengmang cu. Ah hi cu ka thei ko ka thei ko tin hi daithlan nun phanh foi te caah keimah nun cawnnak ding ah hi ka hman. Mi nih bia an ka hal tikah hi ka hman cang. Zeitiah ka rak theih ciami te kha tete khan hau i hi cu theih rih lomi ah cang. A biafang kha aa dang lomi a lo nain kan hman lengmangmi le hman bal lomi cu paupia cu paupia si ko nain kan kut tlaih tawnmi paupia le midang kut tlaihmi paupia aa khat lo. Motor hman khi kan mawngh tongmi motor le midang motor mawngmi kan khat lo cu mu. Kha bantuk khan tuaktan kha. Hi atu chun cu tuaktan timi a sullam kha kan vun ruat tikah tulio i Khrihfa khamhnak thawngṭha chimmi vialte cu tuaktan loin vancung phanh kan i tim. A tuaktanmi kha Satan kan ti. Satan kan ti. Cucu Lai holh ah tu cu kan i ziak cang kei tu Laitlang ka va kal ah khin Laitlang ka va kal ah kan i ziak tuk cang zen ti. CEF thlarau civuipi tiah min an kan bunh piak. I CEF thlarau civuipi tiah min an kan bunh piak mi cu kei nih cun ka cohlan e. Kan pale min bunh mi vialte ka cohlan dih. Ka cohlan dih. Zeicahtiah anmah i an lung chungah Bawipa nih rianṭuan mi kha an bunh caah mu CEF thlarau civui pi tiah an bunh i ka cohlan. Sinain a tanglei an vun ṭial ṭhan hoimi cu CEF CEF the Chin Evangelical Fellowship ti si maw CEF thlarau civui pi hna tangah khan zei ti taksa thinlung thlarau damnak taktak an ti. A taktak hmanh aa tel rih. A dang kha um pah rua mu ha. Taksa thlarau thinlung damnak. Cucu Laiholh ahcun taksa, thlarau, thinlung damnak pazei dah si? Pazei dah si? Pathum ti. Oh, Laitlang ah ka hal hna i pathum in an chuah. Pathum in an chuah. Kawl lak ka lut hoi, tu cu Kawl lak ahcun zei an ti? Tu Makui lei hna ka va kal ahcun kei kha ka min kha van rak usi don Dr. Ba U ti si mu. Dr. Ba U ra lai ti. Are Maria ne tui sung do tu. Are Maria timi cu Messiah mu Jesuh hi mu Buddha pawl nih Are Maria an ti. Buddha pawl nih Are Maria an ti. Are Maria he aa tongmi pa ra lai ti si cu ani cu taksa thinlung thlarau siloin ku seih hnalung tong pa ti si ku seih hnalung tong pa timi cu ku cu taksa cu si ko seih cu thinlung si eh Lai holh ah khat ti lo cu mu Sei le hnalung kha Laiholh cun thinlung kan ti mu. Pakhat ah kan hman cu sei kha a dang, hnalung a dang. Ku sei hnalung tungpa ku ta chi mu ciamma chin tu an ti thlarau kha Kawlmi nih an tlolh. Wunyi a um lo. Laimi nih khan sei kan tlolh. Cun sei cu tu lai holh ah ka vun chim to lai. Ka khin ca na mun kan tar piak tang maw ka vun chim to lai mu. Cu cu tu ah tuchun ah tuchun ah biatlang pi cu mu the time has come. A caan a phan cang timi Bawipa nih a chimmi hi zeitik ah dah a chim timi kha ka kalpi lai. A caan kha um lo mang. A caan a phan cang. The time has come. A caan a phan cang. Thil hi a caan phan lo in kan zuan hnawhmi khi hnek chih si cu. Laitlang cu hnek chih tam tuk. Hnek chih tam tuk caah choice timi khi kan tlolh. Mah duh thimnak a tlolh. Duh kan i thim kho ti lo. Na duh zong duh lo zong ah timi kha Laitlang cu tam tuk. Duh zong duh lo zong hnek chih si ko. Na duh lo duh lo zong ah ni khat khat cu na thi lai. Na duh le duh lo zong ah 70 kum 80 maw na nung lai ti si. 80 cung cu kan nun ter lu ti lo. E ka hal hna i ziah 70 maw 80 maw kan nung lai tiah hla nan phuah e tiah ka hal hna i zei an ti. Bible chung pe um cu ti si kei nih aw cucu zei si Pathian bia nih pe ti cu ti Pathian bia nih ti lo. Pathian bia nih a ti bak lo ka ti. Pathian bia nih nan duh le duh lo zong ah kum 70 le kum 40 nan nung ah timi Bible ca um bak lo. Ka ti hna i an ka Bible chungah hihi David nih hla sak pe so cu. David hla sak cu kei sak kho ve ko cu te. Atu ah sizung ummi khi hla phuah ta lo ka duh zong duh lo zong ah thaizing kip tu ka thi lai ti ve ko lai cu te. Ka duh le duh lo zong ah thaizing kip tu cu ka thi lai. A si kho le si kho lo zong ah ka nupi le ka fa cu ka kaltak ko lai. A duh paoh phuah kho ko hen cu. David nih phuahmi hla cu maw Pathian bia nan ti. Laimi cu a fawinak rumro kan lak i tuaktan kha kan tlolh dih cang. David hla si cu. Bawipa na timi cu za le kum 20 ti bak si. Za le kum 20 ti bak si. Som si som dah ti bak lo. David hla si. Kha khan hla kan pa le Laitlang hruaitu pawl nih khan 78 kha David hla khan lak riangmang i za le kum 20 khan hlonh riangmang i na duh zong duh lo zong an ti chiu ti kan kan pa le pawl cu duh zong duh lo zong 80 kan lo cang. 80 kha cu donghnak si cang. Atu tan hi Laitlang buainak a chuak i Sangau le tlimi le Saiha le tlimi le mu cule Lunglei le tlimi pawl kha 80 phanmi cu tu kha na duh zong duh lo zong a ti si ko. An i din dih cang. He te fung an ka set i cucu thla cam piak de thla cam piak zeidah ka cam piak lai ti tha tein thi ding cam piak ti si. Dam ding in can duh ti lo 80 phan cang i tha tein thi ding kan cam piak law a caan a dih cang ko 80 cu a duh zong duh lo zong a lon kho te lo ti si. Laitlang kan lungput ah khan mu 80 kha donghnak an ti cang. A duh zong a duh lo zong ah ti chi ti a pam tuk ti cu ma minung hnek chih rum mawi hla phuah cu kan pale pawl zong hi an kan ti tuk ai an kan tong tuk ai mu. I a phuahtu lila lawng cu duh zong duh lo zong som le tek lawng kal hoi lai cu mu ve tein som le lonh hoi lo cu. A phuahtu pa kha Norway ah kan kal lio ah Norway ah paw fak ciammam i a paw fak tuk i a celh ti lo i cu kei kha a paw fak in khoi keimah hei tong si ka va kal hnawh lai te a tlun ka va kal hnawh i zeidah fa ka paw fak ti zeidah fa ka hal i e kha paw fa si lo zan rian ei ca si ka ti a si bak ti zan ah changreu ka le vei kha barbecue kha ei sual barbecue ne paw fa tong mi kha ni cu du lo du lo thi ding ah tim cang a ce barbecue ni pen tong ko hi ti va ding dam lai ka ti thla ka cam pek dam than I kan lai le kan pale pawl kha tuaktan lei kha kan tha a thu kan huam lo. Kan tha thut ca thawngtha kan chim tik zong a foi len kan chimmi kha tam tuk cang tikah khan tuaktan hmunhma kha mi tampi kha an huam ve ti lo. Cucu Lai holh in Kawl holh in Mirang holh in habit an ti. Kawl holh in a chim pa tuare an ti. Lai holh in kan i ziak sual cang. Kan i ziak sual cang. Atu kei nih Baibal ca voi zakhat ka rel ti tu ah voi zakhat lawng man rel an ka ti aw a cung le Baibal na chim ti hlah ka ti ka chim ti lo. Zeicahtiah kaa porhlaw sual caah i porhlaw ti hlah chim ti hlah Laimi nih an in theithiam lo ti tu ka chim ti lo. Voi zakhat cung le kalmi ka chim ti lo. Asinain Bawipa nih za le kum 20 nunnak a ka pek si ahcun kha ka biafang khan an tlaih khawh ahcun mu atu le mi tampi nih cun zei siaman nih za le kum 20 ka nung lai a ti ti an ti cu a ka ti lo ka nung lai ka ti lo nunnak a ka pek si ahcun kha ahcun hman cu an ka ngeih piak khom ti lo cu an tha thu tuk cu Laimi kan pa le bak biachimmi khi a biafang te khi pakhat pakhat te khin lak piak loin mu vup ti an lak colh i a sau bin ka lak piak lo a tawi khot chung tawi van nih za le kum 20 ka nung lai ti Ti si tikah cun an ka hal. Siaman na nih zah le ka nung ka nung lai ti tiah nin ti zeitin na theih khawh an ka ti aze ka ti bal tung lo ti na ti ko an ti ti ka ti mi ka thei lo ti YouTube ah um di an ti ti oh cu hon dah chim ti mi nih an chim asia ya mi nih an chim mi cu nan zum YouTube ah cun na ngeih awk cu YouTube ah um ko na ti ahcun na va ngaih awk cu ka ti tikah YouTube kan ngai lo mi nih an chim mi chim chom mi cu Hakha biafang ah mu Mi chim chom fak ar hma cuk fak timi thei bal lo maw? Ar nih cuk lawng ah fak si lo cu kan hma cuk ca su. Biafang khi mu. Ar hma cuk fak timi khi ar hma cuk ar cuk ti lai ci hma cuk khi ti si. Na hma um lo cu i cuk ter ko. Cucu pei kan Laimi mu tuaktan lei kha tlawm tuk. Laitlang kan pale pawl nih ar hma cuk fak biachim chom fak ti si mu. Biachim chom a fak lo, na hma a ton ah a fak lai. Bia an chimmi khi na hma a ton tuk lawng a fak lai. Na hma a ton lo na fak lai lo. Ar zong kha na hma a cuk lawng a fak lai, na hma a cuk lo na fak lai lo. Hakha Hakha tuanbia si rua ta khuate lei cu kan hmang hmang lo dik. Kan nih kan khua cu kha kan hmang rua lo. Ka pi dal le ka chim hna i an thei lo. Khuapi le deuh nih man hman sule Hakha nih man hman thei hlah mu. Hakha nih hmanmi biafang cu an thiam tuk eh. Mu. Cucu pakhat a dang pakhat chim dingmi cu ka ṭih pah nan thin hung suang ha maw? Hakha khin ka hme deuh ka rak um i zingka te nazi panga thawh meikau khi hau lengmang cu. Zingka panga thawh meikau ah khin phayang dai um lo cun meifar hman hau cu. Meifar man kha a har a fak. Phayang dai a fak i meifar te khi Tidim lei nih mei an kau ahcun an ti meifar khi hitia te khi then li an then. Then li an then then khat te an kau khawh. Kan i Hakha lei kan kau ahcun kha then li then timi kha pathum kan komh. Then hlei hnih kan komh i kan kau. Kei kha then li then dingmi pathum ka komh. Pathum ka komh i ka kau. Ka kau i cu pathum komh rum ka kau mi cu to mei ka alter kho lo cu. Zei ruangah tiah ka lung kha rang tuk mei kha al lok sek ti khan he te ka sawh chit tikah ka pitar lai zei ti maw mi pa maw mi pa a ti ti mei toi thi zang toi nung timi na thei lo maw ti ka chim ngam bak lo cu cu tu ka chim ahcun nan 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 vei pulpit cungah cu bantuk chim ni kan balan ka ti sual kan Laitlang lei cu pulpit cungah chim lo ding timi an nei cu hi pulpit hi mu nunnak pulpit si lo minung sermi pulpit si nunnak pulpit hmanh um rih chim lo ding mi um lo a chim zia thiam hau chim lo mi hmanh lo a chim zia kan thiam ahcun si lawng te si cucu mawmi pa mawmi pa mei toi thi zang toi nu timi thei lo maw ti thei hlah ti na zang na toi na nung lai mei na toi na thi lai zia na toi lengmang ati ze ka toi tung lo Al se te bak ti ti toi halo chia ko lai al ko lai. Cu hnu cun Tidim lei mei an kau tikah far pakhat ṭhen li an ṭhen i mei an nunter khawh. Kei lautu pa ṭhen li ṭhenmi kha ṭhen lo riangmang in pathum ka kawm i ka nunter lo tikah cun mei toi thi zang toi nung a ti hnu cun aw toi lo ding ti ka theih cang i ka cawn ka cawn i tu cu mei far kum pakhat ṭhen li ṭhen tiang a ka thiamter ka pi nih. Ṭhen li ka ṭhen i pakhat tein ka kal i toi lo tein ka chiah i tein ka hngak. Cawlcang hau lo. Dusa te hnu vung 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 al aze hi tuk a foi mi hi maw he ta ka zuam. Minung hi kan i zuam tuk ah khin kan hrawh cu. Fale zong khi nan toi tuk ahcun nan hrawh. Fale khi mei an si mu. Vale zong khi nan toi tuk nan hrawk lai. Khakha cu bantuk atu ka chim bantuk in Laitlang lei ah mu ar hmat cuk fak. Atu ah siaman ong nih za le kum ka nung lai ati tiah biachim an chim tiah chim chom mi bia si. Ken ka hal tikah ka ti lo me ka ti ahcun ziah na ti lo me na ti an hin ti lai maw mi an li tung lo na ti ko an ti. Kei ka timi cu mu ka ti nai aw Bawipa nih za le kum 20 nunnak a ka pek ahcun ka ti. Petu a um rih. Keimah nih khan ka khiah lo. Bawipa nih a ka khiah piakmi te kha ka hngak. Bawipa nih za le kum 20 nunnak a ka pek ahcun ka ti a ti siazin an tuah an ti Baibal ca hi voi thong ka rel lai. Cucu ka khiahmi si. Keimah khiahmi cu Baibal ca voi thong ka rel kha ka khiahmi si. Cucu zei a si? Keimah i responsibility. This is my responsibility. Keimah len rian kaa lakmi cu Baibal ca rel ding kha rian kaa lak. Za le kum 20 nun kha kaa lak lo. Kaa thim lo. Za le kum 20 nun kaa thim mi si lo. Voi thong khat rel ding kaa thim. Sinain kha rel ding ah a caan a herh. Voi thong khat rel ding ah khan tu bak ah voi thong khat rel colh khawh si lo. Process timi cu kum saupi kal a hau. Nazi a thong thong in kal a hau. Cu ruangah kha vialte caan ṭha kha ka pa nih a ka pek ahcun ahcun cu nawl ngaih kha a nawl ka ngai ko lai i a nawl ka ngai lai timi cu ka ngai zungzal lai tinak so cu mu. Ka ngai lai i a lung ka ton lai i a ka zaangfah ko ahcun 90 100 a ka pek ahcun cu hmanh ahcun 90 hrawng cun ca ca rel khawhnak mit ka mit hna a huam ti lo ahcun mu ka rel kho lai lo cu. Rel kho lai lo cu. Cucu pei hlan phuahmi 70 maw 80 maw duhdong duhdong nun ding an timi ka ke nih Daniel cu 96 ah pei Babylon rampi le mu Cyrus Syria rampi a uk rih ko cu 96 ah. Cu hmanh ahcun Darius siangpahrang nih chiandeih kaa chung a hlonh rih ko cu. Ai ka tar tuk cang e ti lo cu te. Darius nih chiandeih kaa chung a hlonh ah khan 86 in 96 karlak phan cang an ti. 96 lei ah va neih ko selaw mu 90 karlak si selaw. Darius nih chiandeih kaa chung a hlonh ah khin maw Bawipa ka tar cang i rak ka zaangfah ko ti lo. A ti lo. Ti lo. Hi tluk na nawl ka ngai i ka kum kum 24 na nawl ka ngai i 96 tiang na nawl ka ngai. Kum 60 na nawl ka ngai cang hi tan te hi rak ka zaangfah ko ti lo. Kan nih cu cutluk na nawl ka ngai i rak ka zaangfah ko ti lo cu mu ka kum zong zoh pa lo ka sam zong zoh pa lo ning zak lo maw na ka ana lo maw mu khua na ruat lo ti ti lo. Zei a ti? Ka pa nawl ka ngai lai ti ko. Curuangah Daniel khi mi tampi kan rel ka khin mu event in kan rel process in kan rel lo. Daniel kan rel mi khi ko kan cu arannak in kan rel i vanram phannak kan rel colh cu. Rapture hna ca kan rel colh cu. Atu le rapture thawngtha chimmi vialte cu arannak in a rel mi lawng te an si. Tuaktan lei khan huam ti lo. Thih colh i vanram phanh colh lawng te khan duh. Daniel i a tial khin an ngai taktak sen kha rapture kong kha zuan hnawhmi si lo kha cu mang an sawhmi si. Ni donghnak lei khi a ti timi khi amah mang si amah nih tuahmi si lo. Anih cu Bawipa nawl ngaih kha aa thim bakmi si. Thim bakmi. Cucu Chindeih ka chung hlonh tikah kum 90 Chindeih ka chung hlonh cu tlangval hlonh he aa lo lai cu mu tlangval cu na van hlonh ahcun karate thiammi te hna cu a ti lai cu mu taluk thiam he hna cu cu nan ka hlonh maw hlonh liu Chindeih zong kha tian ti la Chindeih zong nan ti ve lai cu mu taluk pawl kha cu Chindeih ka hlonh si law karate in ti la Chindeih zong kha fik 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 an ti lai an lau ter lai cu mu ani zeihmanh aa put lo zeihmanh aa put lo Karate zong aa put lo, kung fu zong aa put lo, cam zong aa put lo, doi zong aa put lo, miahle zong aa put lo. A va tla ko. An hlonmi khi zeitluk na san hna thei hlah mu, a fak zong fak hna thei hlah. Hrin muan tem lai dusa ten ṭhum ha. Tu lio chan cu computer an ṭhiung piu ti lai tu kha lio computer la lo hrin muan ten hnu ha mu. An chim ning ahcun kha Darius nawl a ngai lomi Chindeih ah cun hlonhmi hna khi an ti. An hlonh ah khin vawlei an phan manh lo ti si. Chindeih pawl nih kha a cu an i cu i an thlek dih man i vawlei phan manh lo ti si. Daniel cu an hlonh i a hlonhmi hna zong nih khan vawlei phan ma phan lo timi an zoh rua lo ta. Zoh rua lo ta. Zoh hna sel zan theih ko hnga. An hlonh i an kir ta ko rua ta. Vawlei phan le phan lo zong zoh ti rua lo. Chinlei nih aa cuh dia ti an ruah ko rua. Hei kha kha mirang holh in cun presupposition an ti. Presupposition timi cu a seh ko lai ti ruah ciami khi. Research kan timi cu a seh maw seh lo ti he te va zoh khi research kan ti. Kan Laimi cu research kha tlawm tuk. A si taktak maw si taktak lo timi tiang khi kan dawi lo. A si ko lai. Vanram ah dih ko lai ti bantuk mu. Thong khat zok sung 24 Philippines ka rak tlung i Laitlang tete ka va khan tikah zei an ti thla thum rau lai lo an ka ti cu. Rawl ul di tete ka khan mi kha. Ani kha presupposition timi hlan lio i thawngtha rak chimmi hna i an hmuhmi khan kan i khat dih lai ti an ruah man cang. Nun con dingmi te hna kha an ruat chih ti lo. Cutikah an va hlawh i zanlei an va hlawh i atu nan mah lei lei cu thei lo nain Babylon lei cu hika he tlawmpal a thlau lai dah ka zumh. Babylon cu tu Iraq ram khi cu Iraq ram. Iraq ram cu si zanlei ah khan an va hlawh i an hlawnh dih hnu ah siangpahrang pa cu a ihkhun a kir cang. Kha ihkhun a kir tiang kha ahohmanh nih Bawipa Chindeih ah kan hlawhmi Daniel kha Chindeih nih ei lo e timi an chim lo. Zeiruangah a hlonhtu pawl kha a seh ko lai tiah an ruah sawsawh lo ta. A seh lomi an hmu lo, an hmu lo, an hmu lo ta. Cu hnu ahcun an kir tak dih cang. Zung an khar ti ko si mu. Zung an khar i a ei dih cang tiah an ruah cang. Zan ah Darius cu aa hngilh cang. Darius cu aa hngilh zan khuadei aa hngilh kho ti lo. Zeidah ruah? Daniel um lo hnu ah ram hi amah hmun ah hodah ka thim lai. Daniel kha vunci cho si lo mu. Vunci cho hodah ka thim lai. Cu siangpahrang pa chan lio ahcun Darius chan lio ahcun vunci cho khi mipi nih thim si loin siangpahrang nih thim si. Elected, selected ti khi. Siangpahrang nih thim a si. Thaing Daniel kha cakeh chin ne seh i cang ca amah hmunhma hodah ka thim lai ti ka si. Khakha nan ruat bal maw thei mu. Amah Daniel chin ka chung hlonh ding khua khangtu pa kha kai aa timmi si. Kai aa timmi. Daniel nih lu aa timmi pa nih khan Daniel chin ka hlonh ding khua kha khan mi si. Amah nih ah kha Daniel a thi khawh lo caah khan a thi kho ti lai lo i kei zong ka tar sual lai tiah ti zatok tin thi seh tiah timi si. Tu lio ah senior pastor thi seh timi hna khi. Siama nu cu a tel lo mu. Siapa he mu siama dok hi metan nih khan siapa kha thi selaw keimah kan te ruah khan a lampi ti lo i cucaah cun chin ka chung hlonh hau. Siapa cu a ka zoh i a lungtling ngai. A si lomi a si lomi a chim ti a theih ko mu. Rangoon ah cu bantuk kan nei cu. Kan nei. AG zong ah khin um cu. AG ah khin kanmah Laimi pa nih khan AG hruaitu pa khi thi seh te khua khan amah thi cu. Latalam bak in thi cu. Ka hawipa si. Philippines um lio khin cupa senior pa kha thi seh timi rawl mu kha duh. Amah thi cu. Cule Utimang Thun tangpa khi Laimi ṭhiamṭhiam si, Laimi lawng ti cu si. Laimi hi kan nupa chan in phiat lan kan rak thiam tuk cang i Utimang Thun nih assistant pa nih khan Utimang Thun thi seh ti kha baw he a thi ve hoi cu. Ruat dun law Umyo thi thi seh timi pa kha sawma le kum hnih ah thi ka hoi pa kha. Utimang Thun si thi seh timi kha sawma le kum hnih ah thi ve hoi. Zeitin aa khat khawh khawh har. Bu zong aa khat fawn lomi. Kawlram i thlarau lei pa pahnih thi seh timi hna kha sawma le kum hnih bak an thi veve. Atu cu ummi thi cu kum 90 phan a thi rih lo. Utimong thung kum 90 tu phan hoi a thi rih lo. Phung thong thong chim thluahmah ko. Curuangah kan lungput ah khan Daniel thi seh. Hlan lio ah mu Esther thi seh timi kha. Cucu khua khan i zan ai Daniel hmun hna kai ding pa kha cu pa cu sang. Amah kai ahcun ti a ruat i a ruat kho ti lo, celh ti lo. Amah kai ahcun zeidah tuah lai timi khi a hmuh cia dih cang. Minung hi kan kut tang ummi hnung khi hmuh fawi tuk cu. Hmuh fawi tuk cu. Zeidah an zia kan i thei cu mu. An zia kan theimi hna an tuah dingmi hi tampi hmuh khawh si. Hmuh dih tikah a celh ti lo. A celh ti lo zinglei pali ah a tho i a kho ti lo i a va kal i cu Chindeih a hlonhnak ah cu a va kal cu mu. Zeitin ah Chindeih seh cangmi cu a va kal hnawh. Tuaktan dingmi mu. Tin Chindeih seh cangmi cu a va kal hnawh. A lung chungah Thiang Thlarau nih pakhat a ṭuan ko lai cu. Chim tu ngei sai cu. A va kal i Chin lei ral hlonnak te va phan i a thi cangmi cu ziah dah va au. Thiang Thlarau nih a bawmh salai cu. Maw Daniel hla va phuah cu mu. Tunai kan duh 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 zong ah kum kha sam sam sui kan nung lai ti bantuk khan mu. Maw Daniel na um lo hnu ahcun khua ka ruat i ka lungdong tuk e tiah ti duh sai cu. Na um lo hnu cu a kai hnga dingmi pa ka zoh ah ka celh lo e ti sai cu. Maw Daniel a ti Daniel nih Bawipa a rak ti cu a lau tuk cang. Minung ma si khuachia. Thlarau ma si hnga ti Bawipa a rak ti. Na nung rih ko maw a ti lo. Na zumhmi Bawipa nih maw an khamh? Cucu Daniel nih khan a Bawipa kha rak chimh tuk cang. A zumhmi Bawipa nih a cawi timi kha chimh tuk cang. Na zumhmi na thlah siang lomi na Bawipa nih maw an khamh? A ti Daniel nih lehmi cu a ka kham a ti lo. Bawipa ti Mirang holh in mu Daniel ngan paruk a hme pakul ah khan I was found innocent in his eyes. I was found innocent in his eyes. Amah mithmai ah khin ka ding tuk ti lo, ka lung a thiang tuk ti. Innocent timi cu ding, miding si si lo lungthian khi innocent. I was found innocent in his eyes ti, in people's eyes ti lo. Minung mithmai ah khan ka lung a thiang ti lo, amah hmai ah ka lung a thiang tuk ti. I was found innocent in his eyes. Ka pa mit ah khin ka lung a thiang tuk ti. Kha. Daniel kham ding ah a rak thlah. Zeidah rak thlah? Zeidah rak thlah? Ha? Vanmi pa zat? Pakhat lawng rak thlah cu. Ai zatin Bawipa nih ti vanmi rak thlah. Kannih cu vanmi kha rak thlah selaw Daniel bantuk ah rak kuat selaw vanmi thongkhat ten rak thlah selaw ti kan duh lai cu mu. Vanmi pakhat ten rak thlah. Cu vanmi pakhat te nih cun zan khuadei chitdei ka vialte phi dih khawh ti a kut pe dam hnga. Nan ruahnak ah chitdei a tam tukmi ka vialte phi duh. Vanmi kha orhlei kut, kehlei kut, hnulei kut, hmailei kut, ke he tu he tin ma tlaih ding hnga tin. Chitdei ka pawl kha. Chel le puanchia a lak chel. Mu tissue a lak chel, tissue he puanchia ma phi hnga. Ṭhawnnak timi cu ti vanmi pakhat nih nawl a pek lai chin vialte nawl a ngai lai. Kha kha ṭhawnnak ti si. A kut in phih si loin a ṭhawnnak in phih. Chindeih vialte amah seh ding aa cuhmi vialte kha vanmi pakhat a ra i di zan khuadek ah an ka phih. An ka phihmi kha tissue ma phih, puanchian ma phih, silole a ṭhawnnak ma phih. Zan khuadei Chindeih pawl kha Daniel sa ei khan huam lo. An lung chungah kan huam lo nak um ahcun an seh bal lai lo cu. Minung kan huam lo mi tuah cu kan huam bak lo cu mu. An huam lo an seh lai cu. Zan khuadei Chindeih pawl kha a ka a phih i ka nung ko ee. Darius kha khuaruahhar tuk i chuah lawk u ti ko. Hnek chih u ti lo. Chindeih dang va kawl u. Kha hi Chindeih pawl an hrut dih cang hi, an molh cang hi. Chuah dih u law a dang va kawl u ti lo. Kan i sia a thih hlan lo. Kan i Kawlram sia cu mu mate ma chin chia. Ami pio ong chia. Di chin ei ni yu to ne ta chia chin ei to sia. A ta chia chin ei ma chin mi chang to sia. Chin ei adi ahcun bei mi chang cu je si tilukul. Ha? Tisat lam kawl u. Tisat lam ani an ei an ei ti lo sia cun kanmah mi hrut pawl kha va au law thingtan in tukter ko. Thil hlan lo tiah kha khan an si lo. Chuah zok kha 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 Daniel chuah ding ah khan zeidah herh? Daniel lungthian kha herh. Khuakhannak ṭha ṭha herh lo. Curuangah tutan ah tuaktan timi lungput ah khan kan Laimi kha hmual kan rak ngei ti lo. Tlawmpal te i sik cang kan i thah colh lengmang cu hmual ngei lomi kan si cu. Tlawmpal te i theih sual cang kan i kah lengmang le i thah lengmang cu hmual ngei lo tuk si cu. Ngaihthiam dingmi tampi ngaih i zuam loin lehrulh dingmi tampi ngaih kan i zuammi cu tuaktan lo si cu. Tuaktan lo si. Curuangah tu an ka ti lengmang mi cu seven uk Kawlram ah tu hi a buai tuk si ko zeidah nan tuah ti eh zeidah a buai a buaimi ka hmuh tung lo. Keimah ka hmai ah buaimi pakhat hmanh um lo eh. Hi tluk kan i that mi na hmu lo maw ti kha cu a tuaktan lomi pawl an si. Dawt dingmi kawl loin huat dingmi lawng kawlmi cu zeidah dina manh khawh lai. Zingka thawh ding Bawipa nih zeiti zan nan ih hmanh ah chantling cungah mi thah ding lawng an kawl. Chantling cung tiang khua i tiang mi thah ding a kawlmi hna zeidah mu daihnak cun co kho lai. Tuaktan ah khin tuaktan papoh ah za ti si loin pa lungton le tuaktanmi le pa lungton lo le tuaktanmi zong cu kan i dang tuk cu. Mah fate hmanh khi a ngaihthiam kho lomi hna cu na duh zong duh lo zong ka nawl ngai ti si mu. Na duh zong duh lo ka nawl ngai timi cu a hman ko e sinain a tuaktan lo. Zeiruangah a fa kha a fa lungput ah khan nawl ngaih ding ah tim rih lomi cu na ngaih kho hnga. Curuangah pei Mirang pawl nan kan cawnpiakmi ka vun chim tuah lai. American Mirang pawl kan cawnpiakmi. Na fa khi na duh zong duh lo zong ka nawl ngai na ti ahcun ti. A lenglei in a ngai lai, a chunglei kha ngai ti ai lo. Vawlei cung i hmual ngai bikmi cu ti chunglei nawl ngaih hmual ngai bik. Lenglei nawl ngaih khi cu sau a kal lo. Curuangah American ah khin a nu nih fapa kha dir a ti a dir duh lo, ṭhu ti a ṭhu duh lo i curuangah ka nawl na ngai lo tu tah ihkhun cungah kai la dir, ṭhutdan cungah dir ni khat chung te e lo te ṭhutdan cungah ki i a nu nih khan ka nawl na ngai cang lai ma tiah va hal tikah zei ti ka thinlung cu ngai lo ka ke lawnglawng ngai ti a ke kha ihkhun cungah dir ca khan mu ka nu ka thinlung cu ngai nemmam lo ka ke lawnglawng ngai a ti ihkhun cungah dir na ka timi thawk in tu tiang hin na nawl ka ngai lo ka thinlung cu ka ke lawnglawng ngai zeitik ah na ngai chih lai ti hiti na ka ti lengmang ko sia cun ka ke ni ngai lengmang lai ka thinlung cu ngai bal lai lo ti Zeiruangah keimah duhning kha na ka pemh piak lo. Ka duhning zong zei na rel lo, ka ruahning zong zei na rel lo, kaa timh zong zei na rel lo. Zeihmanh na ka rel piak lo i nangmah duhning in na ka fial caah na fialmi ka ke nih ngai seh-law ka lungput cu keimah duhnak kal ko lai ti a ti. Curuangah hnekchih timi hmunhma kan phanhmi khi tuaktan a tlawm tukmi hna i nun si. Tuaktan tlawm tukmi hna. Tuaktan kha na vun i, i thawhhnawh a si ahcun hnekchih lei kha si loin nangmah kha hmai na fawng cang lai. Kha hmai fawng ka ni chimi the time has come timi tu tu tlawmpal te na vun ka piak piak ta hnga maw? Tunai ca kha a kan alang kho hnga maw? Eh? A chin zong zuang ve ko eh. Tuaktan timi cu ti mind mind a rian si ti mind mind cu Lai holh in cun lungput ruah ning tiah ka leh. Zeitiah mind kha Lai holh in an lehmi kha ka dawi tikah ka phanh khawhmi kha tlawm tuk. Hihi hihi mind mind cu thinlung si lo thinlung si lo kan ruahmi khi Kawl holh in seih an ti seih seih Kawl holh cu Buddha bata cu mu khaka le kha hmual an ngei tuk hmual an ngei tuk Khrihfa thawngṭha kan chimmi Kawl mi nih an cohlan kho lomi khi kan nih Laimi kha tuaktan lo kan chim i kha tuaktan an ngai ti kan a ngai a ka kho lo Laimi nih kan tuaktan lo he te khamnak thawngṭha kan chim i Kawl mi nih an tuaktan ti khan a kai ti lo ziah na tuaktan lo an ti tuaktan hau lo an ti cang tiah a hau lo timi cu si kho lo cu kan Laipa kha thawngṭha chimmi nau kong ah khan Kawl sinah va chim i a va chim Kawl pa nih khan tuaktan na tuaktan lo ee a ti Kawl pa nih khan Laipa nih tuaktan a hau lo ee a ti ti a sia cun tuaktan hau lo sia cun mu a ti kha bia kan hal to lai ka ti na nupi le na farnu khi an i khat maw tiah Kawl pa nih hal evangelist pa nih an i khat lo ti zeidah an i khat lo Ka nupi cu ka nupi, ka farnu cu ka farnu, si an nu veve si ko lo maw? A ti cang. Oh, nu veve si ko. Nu veve si ko ahcun na nupi zong ipi lo, na farnu zong ipi ko hen. Ziah nu veve si ko cu. Ti a ngah lo ti. Zeiruang ah ti. Ka nupi cu ipi dingah, ka farnu cu ipi lo dingah. Cuti cun pei thawngṭha na chim zong na tuaktan lai cu ti. Laipa kha chim awk ngei ti lo. Kir ko. Ah, hell a tla dingmi cu cawnpiak khon si ti va tla ko seh ti a khiah ko. Zeitin dah tuaktan lon thawngṭha na chim sawh, vanram na phan lan ti sawh, phan a sullam um lo ti cang. Haka vanram phan ding kha chim hmasa loin ton ding kha chim hmasa ding Jesuh ton ding kha. Ani Jesuh ton ding kha chim lo vanram phan ding chim tikah cun na phan cang ma ti ka phan rih lo ti fawn. Ya na phan rih lo mi cu ka chim na ka chim. Tuaktan lo rumro khan vanram le hma kha tati kan khan khamhnak thawngṭha timi kan timi khi vanram le hma bik khi amah lawng phan rih fawn lo a phan rih lomi nih a phan rih lomi kha a chimh tikah cun a phan rih lo ba tuaktan mi pa kha nih tuaktan lo an chim cang. Jesuh ton timi cu tuaktan khawh si. Ton hmanh ah khin mu ton sawsawh ton loin bia i ruah khawh si. Duhmi vialte zong hal khawh si. Cu hnu ah sining vialte zong kha amah hmuhter khawh si. Tak lawnglawng in um khawh si hmai ah. Kha vialte kan tuaktan ti lo cu. Cutikah mind timi kha Laimi nih khan atu ah Laitlang i a hrin ṭhanmi vialte nih hin mind an hlawnh. Mind an hlawnh. Mind an hlawnh nih Laimi nih khan zeidah zeidah lak. Pahnihnak vun ka piah piak tuah. Ame a piak kho lai maw? A ngah maw? Heart. Heart. Laimi nih khan hrinṭhan na simi nih khan thinlung, hnalung khakha cu kan cohlan taktak. Bawipa kan duh ning a mak. Kan duh taktak. Kan duh taktak. Thinlung. Kan duh taktak. Cu hnu ah van ka mep pek chin ta dang pathumnak body taksa kha taksa thinlung kha cu hnu ah van ka pek pek chin ta thlarau spirit Laimi nih khan taksa le thinlung le thlarau in Bawipa kan duh i kha mind kha Satan kan pek kan hlonh. Kawlmi nih le thlarau kha an hlonh hoi i sei le hnalung le ku ku body le sei le hnalung in rian an ṭuan i thlarau kha an hlonh. Cutikah thlarau a hlonhmi le mai a hlonhmi siangkai hau lo timi le thlarau hau lo timi kan i tong tikah rian a kal kho ti lo. Kan Laimi cu Bawipa na kan zaangfai Baibal siangkai mi vialte zong hell ah kan kuat dih. Zeicahtiah mai a si caah mu ah ni cu a ruahnak ah kan hruai. Siangkai mi vialte cu Hakha siangpi zong kha kan le thong le pali ah khan Satan Satan siang tiah an kan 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 ti sual i kanmah evangelist pawl nih khan siangkai mi vialte kha Satan siang tiah an ti cang. Kei ka va phan tikah cun a puak cang Hakha pi kha. Ni thum te um ding an ka sawmmi kha ni 20 le ni kua an ka an ka hren. Ka kir cang lai ee ka ti hna i CF kan pale pawl nih khan kir hlah law Bawipa Jesuh zahan ah khan mu kal hlah law an ti bantuk khan kir hlah law ziah Rangoon ah pe rian tam tuk ngei cu ti Hakha in na um law cu ngan lo lai ti nan lo lai ti khi Satan siang nih a kan thuat lai ti si ziah Satan cu nan ṭih a siang zong ziah nan ṭih ah an kan ṭhuat lai ti si kha a si ahcun ka kir cang lai ka ti caah rian tam caah a kan ṭhuat nan timi min cin nan theih min maw a kan thei tuk kha rak ka chim law ka len hna lai ka ti Satan sa an timi kan pa le ka va len ciammam hna cu khuaruat a thiam tuk mi lawng te khan rak si kan rak hlonh dih cang rak hlonh dih cang kan pa le khuaruat a thiam tuk mi hna kha thlarau mi an si lo te bang hlonh cang Rangoon ah kanmah kan bu ah hin kan pastor pa hi rawl olmi le thlacam bak mi si Laimi telephone a put mi cu thlarau mi an si lo ti ko a put bak ve lo kan chawn kho bak lo kei nih zei ka ti thlarau mi cu chawn hlah u ko amah te ko seh ka ti Atu cu amah zong kha a vun pemh ve cang i eh ka lawm tuk ee. Atu cu telephone a hman ve cang tu kha zahan te hna cu telephone a ka chawnh cang. Messenger a ka chawnh cang. Thlarau mi a timi kha a palh si loin ruahnak lei kha Laitlang kan rak hlonhmi kha a thlah kho rih lo. Kei nih fung put lo le hi tuah lo na ummi hi zeidah na duh hnawhchannak thlarau mi an si lo ti sia na fale an i put dih tikah na tuah lai. Na fale kha messenger nih put dih lai kha ka tuah hlah ko ti hna lai tiah ti aw kha duh zong duh lo zong ah timi kha kum 70 maw kum 80 pawl kal ning si. Kha kha event pawl kal ning si. Na hlonhmi kha cohlan khawhnak ding ah tangdor kan hau. Ya tu cu atu kha kan pale kha pakhat te na ka chap piak hnga maw? Aw. Bawipa nih Bawipa nih kan nu paw chungin kan rak chuah lio ah a kan pekmi chuahpimi laksawng ah khan kan hlonhmi um ahcun kan chambau. Taktak. Bawipa nih chuahpimi laksawng kan pekmi birth right ti si birth gift. Chuahpimi laksawng cu ti kan nu paw chung rak chuah khin taksa a kan pek. Cu hnu ah thinlung heart a kan pek. Cu hnu ah mind a kan pek, ruahnak a kan pek. Cu hnu ah thlarau pali a kan pek. Cucu pali cu hrin ṭhan hnu ah ngahmi si lo, chuah cang ah ngahmi si. Atu le thawngṭha chimmi pawl cu kha chuah cang ah ngahmi bik kha dawkaw hrin ṭhan hnu ngah dingmi bantuk in an ruah cang cu. Hrin ṭhan timi sullam cu thlarau ngah si lo, kan thlarau kha Pathian fa si kha si. Kan pum zong kanmah hi Satan fa in Pathian fa si khi dawkaw hrin ṭhan si cu. Thlarau va ngah khi si lo cu. Thlarau cu Satan fa si lo zong hell tlak ding um ve ko cu. Um ve ko cu. Atu Pathian fa si zong vanram kai ding um ve ko cu. Cucu cu vanram kai ding cu Satan kut um le hell tlak ding pa kha si ko cu. Amah ka he tiah seh thar in an tuah lo cu. Rem tharmi hmanh lo cu. Kanmah ning te si ko cu. Mah ning te. Sinain sining kha a thlen cu. Satan fa in Pathian fa thlen si cu. Atu kan nih cu Satan fa Pathian fa thlen lei khan hmu loin thlarau a um lomi pi vun ngah ti bantuk mu thlarau ngah ti bantuk kan ti tikah khan kha biaknak lei lungput nih khan ruah dingmi tuak dingmi tampi kha tuak hau ti lo Satan ta si kan ti hi kan cohlang lo za ko duh lo za ko Pathian fa ka si ti lo za ko zum lo za ko ti tiah a fawi tuk nan kan ruah ter caah khan ruah dingmi caan a phanh paoh khan Satan kan kuat. Ia tu cu chuahpimi Bawipa nih kan pekmi laksawng kha pali si pali. Pakhatnak kan pum a kan pek. Pahnihnak thinlung a kan pek. Pathumnak thluak ti ko si mu mind a kan pek. Palinak thlarau a kan pek. Cu pali cu chuah cang kan Bawipa nih pekmi si. Atu ah kan Laimi ramdang kan phanh hnu ahhin autism timi tampi ngah kan fale pawl kha mu. Autism tampi ngah kha kha zei Sayapa ka fapa autism a si i ka fanu autism autism timi cu chuah cang ah biachim biachim colh lomi pawl khi biachim a nuarmi pawl khi oh Lailei cu autism cu kan hmang lo i mu chuah cang ah bia chim lomi bia chim kho ti lomi pawl kha autism si ka fapa autism si ka fanu autism si thla ka cam piak law a chim colh lai ti ah cu ngah lo eh ka zong an duh lo duh lo Zeiruangah a nu nih maw a pa nih maw a nu he ti ko si mu a nu nih maw fa pawi lio ah khan fa pawi lio ah khan a lungre a thei tukmi va a huat tukmi va upa va le innchung a huat tukmi rian a huat tukmi lungre theinak tam tuk a ngeimi a nu kha biachim lo lungfah a ngeimi pawl khi an fale thahri ah khin a nuar ve cang. Kha autism kha a rak chuah hnu ah fapa khi biachim ṭhan ding ah khin bia nan chimmi a theihmi khi vun leh ṭhan ding ah response kan ti mu. Vun leh ṭhan ding ah khin cheukhat cu second pakhat an tlai. Second pakhat tlai cangmi kha cu a tlai cang cu. Bia chimmi leh colh khawhnak Bawipa nih a kan pek nain second pakhat an tlai, second pahnih an tlai, second pathum an tlai, pali an tlai, panga an tlai. Kha a tlaimi kha nu paw chung lio ah khan a nu paw chung a nu nih a rak intuarnak vialte kha a in ve caah kuak zong a zuk ve lai, zu zong a din ve lai, khaini zong a hmawm ve lai, mi zong a huat ve lai. Nu i a ruahnak vialte mai ei zong ah amah fa a fa kha ei ve lai. Cawhnuk a din zong a fa kha ding ve lai. Cule khaini hmawm zong a fa nih hmawm ve lai. Kha vialte a nu nih eimi vialte kha ei ve ca khan a thahri pawl kha a tlai cang. A rak chuah tikah Laiholh na chawnh, Laiholh a vun thei, Kawl holh na chawnh, Kawl holh na holh phun zakip in chawnh tikah a tlai chinchin cang, tlai kho ti lo. Kha pawl kha autism a cangmi cun si. Kha minute na chimmi second pahra te hna tlaimi khi cu Laimi nih cun mihrut kan ti cang. Khakha dusa tein cawnpiak lengmang cawnpiak lengmang kum 15 hrawng phanh hnu ahcun a rang te lai. Khakha kan nih Laimi cu process kan huam ti lo. Ka chim duhmi cu mu kha. Kha bantuk khan taksa kan pekmi ah hin ti pakhat te a chambau mi khi kan duh lo. Ka fapa hna ngei lo na chuak sual lai. Ka fapa kutdong pakhat ngei lo na chuak sual lai. Ka fapa tin ngei lo na chuak sual lai. Ka fapa sam sam kho lo na chuak sual lai. Ka fapa taksan chamdawng pakhat um lo chuak seh ti kan duh tuk nain nawl kan rak ngai lo. Kha na duh tukmi kha na fapa na pawi hlan kha nawl rak ngai lo. Kha nawl nawl rak ngai lo. Taksa ah khan chambau a chuak sal lai ti lei tu kha si lo. A taksa kha chambau lei kha si loin a thianghlim tuk lei a chuak kho. Taksa kha mu. Bila bia Bible chungah kan hmuhmi ka vun chim to lai. Moses a nu. Moses a nu cu Jochebed a si. Jochebed cu sal a si ko nain sal sinak kha ruat loin Bawipa bochannak a ruah. Sal a simi vialte lakah khan anih kha Bawipa aa bochan i a nau in a thiang. A nau in a thian tikah cun Moses a hrin. Nau in thian cu rawl ulnak na lak khomi si. Atu ah rawl ulmi tampi nan nau in thiang ko. Atu ah nu cu hika hi a nakmi te hna an um mu. Khi nakmi khi pawfah zawtnak asilole nau in zawtnak asilole nitlang in mu nilinnak in a nak. I nilinnak in a nakmi a si lo si ahcun pawfah le nau in in a nak. Pa cu nilinnak a nakmi kan si lo ahcun nau in kan neih lo caah pawfah kha benhchih khawh si pawfah a si lai tiah zumh khawh a si. Nu cu pawl fale nau in pahnih um caah khan kha a nakmi nu a nakmi pawl kha na nau in si lo le na paw si lai tiin pahnih kemh si. Rawl an ul lai kha rawl an ul ah khan kha a nakmi kha a thiang dih lai. Sian rawl ulmi paoh an thiang lai tinak si lo. Rawl an ul lio ah khan nawl a ngaimi kha thiang thluahmah lai i nawl ngai a pemh rih lomi cu a tang lai. Cheukhat cu rawl an ul i an luak an luak cangka in rawl ul an ngol colh. Kha luak kha chunglei a thurmi kha a chuakmi si. Hi rawl kan ul lio ah a luakmi hna khi a luakmi hna khi kan cuap le kan cuap hika diaphragm timi diaphragm timi cu kan pum ah kan Bawipa nih cunglei le tanglei a ṭhen. Cunglei le tanglei a ṭhen i diaphragm i cunglei paoh hi mu cunglei paoh kha rawl na ul tikah na luak lai. Na cunglei a thurhnawmmi paohpaoh kha na luak te lai. Na cuap a thur ahcun na luak lai. Hika na dang a thur ahcun na luak lai. Ka i a thurmi vialte kha luak a si. Cu hnu ah diaphragm tanglei ah rawl na van ul lai i na paw a thur ahcun na chung an tlik lai i a thurmi tampi chuak lai. Cun na nau in a thur ahcun na zun ah khan a thurmi tampi chuak lai. Cun na thari a thur ahcun na kal nih khan a kholh ṭhan lai i na zun ah an chuak lai. Thari thurmi vialte khi zun ah an chuak dih khawh. Nau in thurmi vialte khi zun ah an chuak dih khawh. Cu hnu ah paw thurmi vialte khi zunpi an chuak dih khawh. Cuap lei a thurmi vialte luak dih khawh si. Mi cheukhat cu rawl an vun ul i ti an vun din i ti nih khan a vun kholh a vun kholh a vun kholh i luak ding caan a vun phanh tikah khan cunglei kha an vun luak ah khan an ngol cang. Pastor te khan zeiti an an luak cang ka na thi sual lai ngol cang an ti. Pastor zong Khrihfa upa zong evangelist zong rawl a ul bal lomi nih khan cu an ti ve ko an ti ve ko an ti bak. Rawl a ul balmi nih khan ni thum ulmi nih ni khat ulmi kha a theih piak thiam. Ni nga ulmi nih ni thum ulmi kha theih piak thiam. Ni hra ulmi nih ni nga ni ruk ulmi kha theih piak thiam. Ni 20 le ni khat ulmi nih ni sarih ulmi kha theih piak thiam. Ni 40 ulmi nih cun ni 20 le ni khat tiang theih piak thiam ko lai. Tam deuh ulmi nih khin tlawm deuh ulmi khi theih piak thiam a fawi ngai. Ton ciami kha an rak ton ve ahcun kan theih piak khawh. Ton rih lomi an ton ahcun ṭihnak in kan khat. Culang nih nia Laitlang rawl ulmi khi pastor nih a ka kham e, evangelist nih a ka kham an timi kha an kham si lo, an ul ve rih lo caah. Ton rih lomi kha cu tha an pe ve lo. Khakha an dawt caah a si. Dawtnak cu an hman nain an tonmi nih khan a bawm kho lo. Tonmi nih bawm kho lomi kha a daw lo tiah lak khawh si lo. Lak khawh si lo. Hi cu ruangah kan taksa pi Bawipa nih a kan pekmi kha a thianhlim ahcun taksa thianhlim thluachuah kan co. I Jochebed cu a taksa kha sal a si ko nain rawl ul in a kal caah a thianghlim i fapa Moses a hrin. Moses kha atu hruaitu nganpi a rak cang. Cu Moses lawng si lo, Aaron zong hruaitu ah a cang. Aaron lawng si lo, Miriam zong hruaitu ah a cang. Nu le nau in a thiangmi fale cu Aaron, Miriam, Moses hruaitu an i cang kha. Cu hnu ah Hannah Samuel a hrin. Hannah nih Samuel a hrin hlan ah khin rawl a ul. Rawl a ul tikah nau in a hun thiang i Thiang Thlarau nih fa pek a timh tikah khan Hannah kha Thiang Thlarau nih fa kan pek lai ti tikah khan Thiang Thlarau i chawnh ah khin mu minung khi minung nih a molh an kan ti lengmang. Zeiruang tiah Thiang Thlarau chawnh ah khin minung nih khin kan pemh kho lo. A molh an ti tikah khan Hannah kha Thiang Thlarau nih fa kan pek lai ti tikah khan Eli nih khan a molh tiah ruah. Maw minu ziah zu na ri ka inn ah. Hannah kha Eli innchungkhar ah khan Thiang Thlarau an rawl a ul lio ah khan zu a ri tiah ruah. I maw minu ziah ka inn ah rawl zu na ri tiah ti Hannah nih maw Bawipa keimah misual nih hin nangmah na inn ah zu rit ding tiang zu wine mu wine rit ding tiang in ka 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 si kho lo ee Thiang Thlarau nih a ka chawnh ee ti Eli nih a thei kho lo. Thiang Thlarau nih a chawnh hnu ah Hannah cu fa vun ngei i a fa cu Samuel a si i Israel rampi dirpitu ah a cang. Dam tiang lawng si lo dam hnu ah mu kha kan taksa a dammi vialte hman zia thiamnak tiang khi taksa ah khin Bawipa nih a kan pekmi ah khan um. Hi atu cu taksa cucu chuahpimi si chuahpimi. Kan chuahpimi ah kan kut a bul zong si kho. Kan ke bul zong si kho. Pa ka chambau si kha cu nu le pa i nawl rak ngeih lonak hmunhma tampi na rami sa homan kan tlai kho lo. A chim zong kan thiam lo kha. Pahnihnak cu hnu ah cu i pumpi hnu ah cun thluak Mai. Mai ah khan khua ruat hom lomi tampi an um. Kei ka unau kong ka van chim ta lai mu. Atu zong a rak ngai men ka naupa ngai ve ko lai a thin zong ka hun tar men lai nan bawipa ka nau fa ka ngai thiam ko seh mu. Ka naupa tu hi America kal ding ah Malaysia bawl lio si. Ka naupa le keimah kha ka zoh lengmang tikah ka naupa le keimah kan ruah ning aa khat kho lo. Aa khat kho lo. Cah kei kha u ka si ka ngaihthiam tiah kaa tim lengmang ko. Sinain ka naupa nih cun a ka ngaihthiam timi a thei lai lo. Thei lai lo. I zei si ka naupa cu khuaruah khi duh bak lo, huam lo. Khuaruah khi huam lo. Harnak ton nih khuaruah khi huam lo. Kei nih le khuaruah kha ka huam tuk, ani le a huam bak lo. Cu tikah piattana ti ko si, vawleicung piattana timi cu Laiholh zei a si, buainak ti ko si mu. Buainak a chuah ka naupa cu buainak a khan mu, a chuah khan cu a a lung a fak sual maw, a ngaih chia sual maw timi ruah piak hi huam lo. Huam lo. Ah, hna hnok dai ko seh. Dai cu duh tuk ta. Ka naupa dai cu duh tuk nan khan a lung a fak maw, a ngaihchia maw, a thaba maw timi ruah piak kha huam lo. Dai ko seh. Bia hna hnok hlah u, bia tam hlah u. Ani cu kha a um bak kha duh lo, piannak um hlah seh. Um hlah seh ti kha duh. Kei cu si lo, piannak hi um selaw a lung a fakmi, a ngaihchiami, a thabami kha vun thei ning law vun bawm ning ti hi ka duhmi si. Kha kha zei ruangah tiah ka vun dawi lengmang tikah ka nu nih a ka chim hnu ka pemh. Zei si. Ka nu nih keimah ka hrin lio ah hin zu a ding lo, kuak a zuk lo, tikor a hmam lo, zeihmanh tong lo nau in thiang tuk a rak hrin. Atu ka naupa cu ka nu nih hrin ah khin tikor ni khat chung tikor khi an timi khi ni khat chung a zuk. A zukmi tikor kha tikor bawm khat lak in ka pa ca ka rawn piak ti. A ha vialte tlawng li tiang tikor a zuk. Ka nu kha. Cu lio ah ka naupa kha hrinmi si. Hi ka naupa kha nu paw ka nu paw chungah khan mu nicotine tam tuk a rak tuar cang. Nicotine tam tuk a tongmi cu khua an ruat huam ti lo. Khuaruat khi an huam ti lo. Hi ka naupa cu piatna umnak hmun na hruai ahcun a duh ti lo a chuak lengmang ko lai. Piatna um lo nak hmun lawng te um a duh. Kei cu piatna umnak hmun lawng te um ka duh hoi. Ka phisin lai na ka tuah lai te piatna phisin kha ka uar tuk. Mi pakhat bawmh le mi pakhat mitthli hnawh piak kha ka uar tuk. Ruah lei lo zong ka huam ko. Cucu ruangah kan thluak khuaruahnak kha Nicotine tam tuk a tongmi pawl le alcohol tam tuk tongmi cu an huam ti lo. Cun zu tam tuk a dingmi le tikol te hna hmuam tukmi pawl khi khuaruah lei khan huam ti lo. Khakha ahohmanh nih cun Bawipa nih cun zu din dingah kan hring lai lo cu hi pa cu a chuah ka tein zu ding seh timi cu lai lo cu mu kan i thimmi si lo cu. Mah thimmi. I cu hnu ah cun ti thluak hnu ah lungput cu hnu ah taksa thlarau pali a kan pek. I tu cu tu cu a can nih a vun ka deih lo caah ka vun tawter deuh lai mu. Kha pali kha ti Kawlmi nih cun thlarau kha an cawng ti lo thlarau lei kha cawnpiaktu an nei lo. An nei ko nain thlarau cu an nei ko nain cawnpiaktu an nei lo. Cu ruangah Kawlmi nih an cawnmi cu taksa le thinlung le ruahnak kha an cawn. Ku sei hnalung kha an cawn. An cawn i tu bura pawl hi an zia ṭha tak ve. An zia ṭha tak ve. San thlarau kan ti an thei ti lo. Thlarau cu thi hnu ah a ra te lai an ti. Nun lio ah cun an thei ti lo. Thi hnu lawng ah thlarau cu a vak te lai an ti. Nun lio ah cun chunglei ah um caah khan mu a vak lo. A chung ah um ko rua cu. Kan nih Laimi nih le taksa thinlung thlarau ti hi hi cu kha cu Satan ta si. Bible siang lawng kai lo ding. Bible siang kai mi vialte Satan. Bible siang phun mi vialte Satan. CCC biakinn Satan. Bible siang vialte Satan. Ti bak an zuan hnawh cang. Zei ruangah ruah khan duh lo. Na ruah ahcun na sual lai ti si. Process khan duh lo. Event lawng te an duh. Rapture khan duh tuk. Kha rapture an duhmi kha zei si event lawng te ah Jesuh a ṭum lai, cucu le muko an tum lai timi lawng te khi an duh i nunnak lei i Bawipa lungton lei kha cu an huam ti lo. Kha mu. Curuangah hikan eh tunai kan pale pawl nan lung kan dongter sual hna maw? A palinak te kha vei eh chuahpimi laksawng ah khin a Baibal ka zang fon thain cawn ning ah te khan pung ka suai te lai mu. Chuahpi laksawng ah khin Minung nih kan chiah ning khi Laitlang lei khi thlarau kha a leng ah kan chuah i taksa le thinlung kha a dang kan tuah i taksa le thinlung kha a dang thlarau kha a dang kan tuah. Kan tuah i khakha kan thlarau kha mu kan taksa le kan thinlung rian a fial. Rian a fial. A fial i kan thlarau nih khan Bawipa Jesuh kha fial hoi. Laitlang kan kha mu. Kan taksa le kan thinlung nih khan kan thinlung na duhmi le kan taksa na duhmi kha kan thlarau kha fial. Kan thlarau nih khan Bawipa Jesuh kha fial hoi. Hi thla kan cammi khi kan thinlung le kan taksa duhmi khi kan cam. Thlarau kan chimh. Thlarau nih kan Bawipa kha rak kan tuahpiak ko law zaangfahnak tein ne nangmah cu zeizong vialte tuah khotu cungnung bik ngaithiam khotu ahohmanh sual phaw lotu te he kan porh kan porh kan porh i kan duhmi kan hal. Bawipa zong nih cun e e e a ti ve ko lai. Kei zong tu Rangoon ah ka um i Kawlmi lak ka um i Kawlmi khuaruat hom lomi tampi khi sinan rai phaisa an ka hal. Khuaruat an huam ti lo. Kha khua an ruat lo ti si lo. Hlen lei cun thiam tuk, an ruat tuk. Sinain hlen lo lei khan huam lo. Cucu an ra i atu ka fanu he hna cu kum 40 hlei cang a fa a fanu hmanh kha fa ngei cang i tu a ngei cang. Cucu zeidah a ra i ka hmai a rak ṭap. A rak ṭap i cucu ka farnu e ka farnu cucu ka farnu ka fanu ka ti cang amai ka pa ka ti cang mu ka fanu ṭap hlah law zeidah sa nih ka fanu a fa kha thi a ti. Mi kha mu a thi e cucu a ruak khuinak phaisa ka ngei lo e aw simo cu zeidah a ruak huinak tangka ka duh e a ruak huinak tangka ka pek. Cun a hmaizarh ah hoi a ṭap hoi. E ka fanu ṭap hlah zeidah si ka fanu ka fanu fa a thimi kha a ruak kan vui hnu ah khan ziat le an ti ziat le tuahnak kan nei hoi lo e a ti. Cucu ilo ziat tuahnak na ngaihchia hlah ziat le timi cu zarh khat hnu ah thlacamnak khi zarh khat hnu ah khin thlakhat zarh tu cu ni khat ni a thi sin hmai zarh ni khat ni khi thlacamnak an tuah hoi. Thlacam cam cu kawl pawl cu kawl holh in mu ziat le an tuah kha kha a thlarau kha mu kan um ti hlah hna hnok ti hlah na rei thei ti hlah va kal cang tiah an dawi. Thlarau kha mu dang ah kal cang kan chan pawng ah hna hnok ti hlah ti kha ka tuah piak. Hmaithla a ra ṭhan i cu a thimi pa zan lei hoi. Thimi pa zan hoi cang. A rak hoi cu eh hihi amah kha si lo maw a ti a si lo e ti midang fa si a ti cu pa te nih khan keimah ka si ko ti cang keimah ka si ko phulapi ka si ko ti Ziah na ka hlen ka ti ei awk ka ngeih lo caah kan hlen ti. Ei awk ngeih lo i hlen kha cu an tuak tu ve cu. Ziah na ka hlen lai timi kha mu. Khua an ruat lo si lo in mu felnak le ruat kha an cak ti lo an an tei ti lo i luatnak menmen zalonnak menmen kawl holh in cu mu kaung luat yung le kawl holh kawlram an chimi cu kaung ciat kaung sa a mi ciat mi sa an ti ani cu ei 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 ding mi paoh khan zuan hnawh i A hmin rih lomi paoh an kal tak. A hmin mi paoh an zuan hnawh i a hmin lo an kal tak. Oh kha. I cu a ka hlen thluahmah ko. I kha chuahpimi laksawng ah khin Kawlmi cu thlarau kha an hlonh. Thlarau an hlonh a dik le dik lo kha zei an rel ti lo. A dik le dik lo le Bawipa le duh lai duh lai lo kha zei an rel ti lo. An hlonh cang. An hlonh i an ruah khua chung khua an ruat ve ko. Sei. Cun hnalong dawt kha an thiam tuk ve ko an i dawt tuk ve. Cun khan ku an pum cu kunza he chun i tlak kunza ei. A ha vialte a hrawh dih. Cun cu kunza ei lo ding in ka chim i ei lo ei lo ti lengmang ko ei lengmang ko. A tei ve lo, tei ve lo. Cucu pathum cu sei hnalong khanda ku sei hnalong in kan i pehtlai i thlarau lei kha cohlang kho rih lo. Laitlang lei ka va kal hoi i ku sei hnalong tongpa si ti loin taksa thinlung thlarau in kan i pehtlai hoi i thluak lei ka chimmi paoh an huam lo. Carel ka fialmi pakhat nan rel duh bak lo. Evangelist pawl zong carel ka carel hna ka ka peng pakhat nan rel bak lo. Laitlang evangelist kan pa le pawl ca an rel duh bak lo. Ca rel hmanh ah Mirang ca chin an rel duh ti lo. Lai ca thengmang ka ti hoi, Lai ca le ka ngei hoi lo. Hi Lai ca thengmang nan rel a si ahcun a bi tuk nak nan tang lai. Nan tang lai. Kawl ca nan rel hmanh ah a bi tuk nan tang rih lai. Mirang ca nan van rel hnu ah khan a kau nak le nan phan thluahmah lai ka ti. Mirang ca cu si kho ti lo an ti. Atu tan hika ka rat lai ah hin Kawlram mi kan ram a buai tuk cang caah hin Kawlram cauk a buai tuk cang caah mu ka ka rat lai ah hin Kawlram a buai tukmi kong hi biahalnak tam tuk an ka pek tikah khan Tamin U cauk ka rel. Tamin U cu U Tan a fanu i fa si. U Tan fanu cu E E Tan si mu. E E Tan cu U Tin Min U nupi si. U Tin Min U fa kha Tan Min U si. U Tan cu kuba kula America khan tu hmu si. A fanu le a vapa cu kuba kula America khan a ciampi ya sin si. Atu Tan Min U cu a tupa cu atu hi kula America a ciampi ya si than. I Tan Min U tu hi ca ca tial. I a tial mi cu where China meet India. Taluk le India karlak tawh cu kanmah Kawlram a si ti. Kawlram khi Taluk le India karlak i daihnak tawh tial. Cu hnu ah a dang pathum ka vun rel cu Tan Min U ca tial mi le Kawlmi kan ruah ning cu a let lamang na kal. Kawlmi cu pakhat le pakhat i thah i ahodah Kawlram a co lai ti pakhat i thah i Laimi thi dih hna seh, Kachin thi dih hna seh ti a ruatmi zong tampi. Cun lai Kawlmi thi dih hna seh ti ruatmi zong tampi. Kan ci i hmin usih timi zong tampi. Laitlang ah hin Lai Kawlmi um hlah timi thah le mu ci hnih a timi kan tampi. Tam cu si lo. Kawlmi vialte kha Taluk le India karlak ah daihnak tuahtu tawh biathli mu kan si timi tial nih tamain kha kum zanga kum thong khat a dawi khawh Kawlram tamain pi kha a dawi khawh. Kawlram tamain pi kha a dawi kum zali kum za thong ta dawi hnu ah a dawi hnu atu tiang ah phanpi hnu ah hmailei kha vun dawi ṭhan i Taluk le India daihnak hi Kawlram nih tuah khawh si ti. Kawlram hi um hlah seh Taluk le India hi an i do lai ti si. Ni do lai. Atu Bawipa nih khan dohter duh lo caah Kawlram kha a laifang kan tenh. Kan Kawlram kha a kan tenh i kan nih kan daihnak tuah khawh si. Atu cu kei khan ni 40 le Bawipa nih a vun ka chawnh hoi. Ni 40 lio ah hin Bawipa he kan i tong i atu cu rapture pawl nih cun zum lo cu mu. Ani rapture cu Jesuh ṭum tik lawng ton ding ti si atu ahcun ton khawh si lo a lih ti si. Rapture lei a kalmi paohpaoh nih khan Bawipa ka ton timi kha an cohlang lo. Ani cu Bawipa Jesuh hi atu le ton khawh si lo. Khi vawlei dong tikah biaceih ni ah kan ton te lai, vanram kan kai tik kan ton lai ti kha an ruah ning si. Hmailei ah an chiah. Kingdom kha hmailei ah an chiah. Atu kan nih cu atu bak kingdom ah lut. Pathian fa a simi kingdom lut. Bawipa kan i tong i Philippine ah khan rawl ka ul hlan ah Bawipa ton timi ka thei bal lo. Ni thumnak vanal ni linak kan i tong. Ni linak in ni 40 tiang Bawipa kan kal ti. Cu ahcun Bawipa nih Kawlram pi hi a ka hmuhter dih. A rak ka hruai Kawlram cungah kan um ti amah he. Pakan yong u cung kan um ti, Laitlang kan um lo. Pakan yong u cung kan um ti cu Bawi Kawlram kong kan i ceih. Kha kan i ceih mi ah khan zeidah a hnu bik ni 40 ka tlin lai ah hin 37 ah hnu bik a chim zei si ti si ahcun Laitlang hi khoi ka dah ka chia ti na thei maw ka ti. Kei cu ka nu le ka pa an rak ka chimhmi lawng kha ka fian i Bawipa Jesuh chimmi ka rak fiang lo i vawlei cungah sifak bikmi kan si ka ti. Vawlei cungah sifak bikmi. Takatu ka kai kai i bia ka chimmi cu tudang ka philh lomi cu vawlei cungah Laitlang sifak bik ting ka rak hmuh. Laitlang ah khin kanmah hriangpi hi kan sifak bik tiah ka hmuh hoi. Kan khua kha khuabawi vialte lak hriangpi khuabawi hi a hrut bik tiah ka hmuh rih hoi. Kan khua khuabawi pa kha hrut bik tiah ka hmuh hoi. Cu hriangpi khuabawi pa cu ka tupa a si amah ka chimh. Vawlei cungah Laitlang sifak bik, Laitlang ah hriangpi a sifak bik, hriangpi ah nangmah na hrut bik ka ti. Ka tupa kha Rangoon ah kan i si cu kan i si lo na rawl kan ei nak ah khan kan sari ei cu bu khi. Kei kha kan hnih ka ei ani kan sari ei tak tu sang cham ni kan hnih kan ei de khuabawi pa kan sari ei ti kan nangmah na hrut bik. Kha ka rak hmuh ning si. Bawipa Jesuh kan i ton tikah cun khati khan a si ti lo, a let in. Let Laitlang ah hin dial law ti ka ka dial ter. Ni chuah ni tlak chak le thlang le zoh tuah. Atu nai ni zan ah siapa le khi Monica pa nih nan chimmi kha vawlei kili nan timi kha kha ka rak hmuh ning si hlan lio kilin ka rak hmuh vawlei hi. A ki pali a um mi mu. Ni zan zong kili na ti ve ko ti siapa kha na ti lengmang ko rua. Oh, killi oh. Siapa killi ti mu. Oh, killi. Kha kha kei kha ni chuah ni tlak chak le thlang le zo tuah tiah a ka ti kha kha tin zoh si lai cu mu. Oh, Abraham nih Bawipa nih Abraham kha ni chuah le zo ni tlak le zo chak le zo thlang le zo timi kha mu. Oh. Kha ka a ka zohter. A ka zoh zeidah na hmuh tiah ka ti. Ni chuah lei kha ka zoh i Laitlang in Taluk rampi le Shan rampi, Kawl rampi, Japan ram, Korea ram ka hmuh ka ti. Nitlak lei te ti India ram, Pakistan ram ka hmuh ka ti kha pawl kha mu. Chaklei te ti Taluk ram, Tibet ram mu ka hmuh ka ti Russia ram. Thlanglei te ti Sri Lanka pawl, Australia pawl ka hmuh ka ti kha. Laitlang in ti kha vialte ceuter ding ah in fial ning law na ngam lai maw ti. Keimah kha na ngam lai maw ti kha kan fial ti lo cu. Kan fial ti bak lo. In fial ning na ngamh lai maw ti. 37 ni ah ka ngamh ka ti bak ko. Yes, Lord. Mirang holh bang ka chim. Yes, Lord. Ka ti, ka ngamh lai ka ti. Cucu na ing kho lai maw ti than. Na ngam lai maw ti hnu ah can you suffer ka ti. Na ing kho lai maw ti. Yes, Lord ka ti hoi. Ka ing kho lai ka ti tikah Bawipa nih zei ti hoi. A ka chawn ti lo. Kawlram ka rak tlung i Laitlang ka va kal i vancung pennak ka vun chim te kan pal vun ka doh ah khan ka cei man cu ka cei colh ko. Rangoon ka lut i Buddha vun ka doh ka cei man cu ka cei i nikhat cu Bawipa nih zei ti bawlung kuin ah na tlik hmanh ah na tha ba ahcun chempalang ah tli lo nan um lai timi kha a ka relter hoi. Jeremiah Jeremiah 12 chungah mu Jeremiah 12 chungah Bawipa nih Jeremiah kha bawlung kuin ah bawlung kuin cu lai holh si lo cu si ko lo maw bawlung kulh bawlung ka rang ni ma lai holh ah cerhun aw certual ah tlik hmanh ah na tha ba ahcun chempalang tin na tlik khawh lai timi kha vun ka relter i ka mitpi khin vum tiah a vang cu a ze ka ti ka pa ka ti ka pa zei ti zia khi tluk a foimi hi na pem lo a ka ti ah ka ti cu hnu cun Bible ca ka vun rel pe zei si cu Bible ca ka hmuh hnu ka vun ka rel ka pe mi ka vun chim te lai mu ka vun rel Bible ca khi a let tampi rak si cu kei kha na tuah lai na tuah lai na tuah lai ti ka pem ani nih ka tuah lai ka tuah lai ka tuah lai ti a si Bible ca ka vun rel cu na tuah lai ti mi ti lo ka tuah lai ka tuah lai ka tuah lai ka tuah lai vun ti cu ka tuah lai ka tuah lai keimah rian dek ti ka nawl ngai ti ka sang aze nawl ngai in pan cuahmah ding mi pe ka tuah cu ka tuah tikah ka cei ning hi ka cei ning hi zochia an ka ti hmanh ah ka cel ka ceih ka cel ti lo zochia cu kawlmi holh si lo kanmah laimi holh te si Laimi nih zochia an ka ti hmanh ah khin ka thahri vialte a rawk dih Ka ruahnak vialte a fak dih. Ka lungput vialte a fak dih. Ka thlarau vialte khal a vaivuan dih. Ka taksa tiang in a celh lo. Lehrul kaa tim cu. Thlantlang ah thawngtha ka vun chim i zochia pan ka ti colh cu mu. Thawngtha chim bal fang i zochia ti cu a fak lo nain kei ka fa sak man cu. Zan ah Thlantlang thawngtha ka chim 96 Thlantlang thawngtha ka chim zan ah kan pa pakhat a rak ka leng i zan pariat ah ka fapa ka ton duh ee tiah tiah nawl hna i a rak ka tong. Elo ti ka tong ka pa na ka ton mi ton hnawh chim ka fa biathli kan chim lai mu. Elo hi biathli hi fak pin ruat lai mu ka ti. Ruat dara fak pin ruat lai mu ti elo. Fak pin ruat hnu na ka le te lai mu voikhat na ka le lai lo mu ti elo ka pa. Thlantlang pawl hi an zer tuk i a ti. Kan i lautu te hna hi thihnak hmun ah an kan kuat lai i na thi tikah khan kan in upat tuah ning ti ti lai a ti. An zer tuk lai ti. Cula tu thawngṭha na chimmi hi chim ko chim ko nin ti lai i siangngakchia khan au lai i Thlantlang pawng ah khan siangngakchia an um cu mu. Tlanglo ah khin siangngakchia khan au lai an in thahter lai i cun kan in upat tuk ning ti lai. Curuangah atu na chimmi vialte ka fa chim ti hlah ngol cang a ti. Cucu fakpi na ruat lai ti keimah khan. Lautu pa nih khan a ka chimh cu. Kei hi Thlantlang ah sau tuk ummi ka si. Thlantlang lungput vialte ka theih dih ti. A theih dih zong si men lai mu. Thlantlang lungput cu ka thei tuk i an zer tuk i khakha an in ti an in ti lai i an in thahter lai i cun kan in upat tuk. Atu lio ahcun mu upatnak sang bik an in pek ti tiang an hman cang cu a biafang kha a sang chin lengmang. Kha lio cu a sang rih lo. Tu hi cu vei Facebook han upatnak sang bik an pek ti kha an upatnak sang bik tam tuk an nei. Pek cawk lo an nei. A thimi poh an pek. A thimi vialte sang bik hmuh dih cu ngah kho hnga thei la mu. Cucu upatnak kan in pek ning ti te lai ti ruat law ti. Kei nih kei nih khan aw ka pa si tak e cucu chim bak hlan ka ti ti ka ti aw. Chim bak hlan ka ti mi hi Bawipa nih maw an fial. Thiang Thlarau nih maw an fial. Nangmah te maw na ka ti tiah ka hal hi zei ti. Bawipa fial hau lo e ti. Bawipa fial hau lo e ti. Keimah nih ka theih ca kan fial e ti. Aw sia ka pa. Na, na ka dawt tuk caah na ka chimmi si i ka ruat lai. Sinain tu ka chimmi hi Thantlang lawng ka chim lai lo. Vawleicung khuazakip ka chim lai. Thantlang zong ka chim lai, Hakha zong ka chim lai, Rangoon zong ka chim lai, Taluk ram zong ka chim lai. Khi American tiang ka chim lai. Bawipa nih a ka pekmi ca ka chim lai i Thantlang ah cuti na ti ning in hmual a ngei lo le kaa ṭhial tak ko lai ta ka ti. Ka ṭhial tak ko. A chim ning bakin hmaizarh kha cu Thantlang an pale nih khan an ka len cang. An ka len cang i kha ka chimmi biafang te khan lak i an ka zuan hnawh cang zan ah an ka zuan hnawh i hitin a chim an in ti Thantlang ah Hakha an ka zuan hnawh cang. Na chim ma ti bak cang. I kan nu cu a khuaruahhar kan pa lo cang tiah ka ruah ti na lo cang tiah kan ruah ti zan pahra kei nih aw ka chim ka chim cucu ka chimmi si i nan ka hal hnawhchanmi cu kei nih khan ṭhen hi ka ṭhen lai mu ka ti hna. Elon ti nan ka hal hnawhchanmi hi na chim maw chim lo timi kha maw nan ka hal hnawhchan a si maw si lo timi nan ka hal hnawhchan tiah ka hal hna. I a ka lengmi kha nu pahnih pa pahnih pali an si. Nu pahnih kan nule nih khan mu na chim maw chim lo timi le a si maw si lo timi khan thleidan kho ti lo. An thleidan kho ti lo i nu pahnih kan nule nih khan na chim maw chim lo timi kan in zuan hnawh. A si le si lo kha cu kan in zuan hnawh lo. An ti e ṭha tuk kaa lawm tuk ti. Pa pahnih nih khan a si maw si lo timi cu te nan hal lai lo maw tiah an hal kan nule kha. Kan nule nih cun a si le a si maw si lo tiah an ka hal. Kei nih kha a si ahcun tuzan ah hin ka rat hnawh cang caah chim le chim lo kha cu na chim maw nan ka ti ka chim an ti cang hna. A si le si lo kha cu keimah ka si lo caah kha minung kha thaizing nan auh lai i a hmai bak ka chim lai. A si maw si lo amah ka hal lai. Nan hmai bak video nan ka zaih lai i Laimi vialte nan piah lai ka ti. An thinhun ning cu an thinhung tuk. A si le si na rian si lo. Nangmah na sai lo. Na chim lo hau. An ti ka kir tak ko. Elo ka ti ve ko. A si le si lo kha cu an duh lo. Chim lo bak an duh. Chim lo bak an duh. I cu nih cun Thlantlang kal ti lo in ka um. Nihin tiang hi. Cucu cu Thlantlang len ti rak rak kan ngaithiam law ra ṭhan ko law an ka ti ka va kal ṭhan. Ka va kal ṭhan ko. Sinain kum hra dengmang kal lo in ka um. Cu ka kal cu ni cun Hakha aa ṭhial revival kha. 2004 ah Hakha aa ṭhial i Hakha cu ka va kal i Hakha tu cu cu bantuk cu um ti lo. I nihin tiang kan kalmi ah tuna ka chim duhmi kha kanmah kan hmuhning aa khat lomi te hna kha tuaktan ti loin kan cohlan lengmang. I bia bia tuna ka chim bantuk khan tuchun ah hin Jesuh kha Matthai nih khan siangpahrang na lak. Matthai thawngṭha cu Jesuh siangpahrang timi bak si. Mark nih khan Jesuh kha thawngṭha a lakmi cu servant vawlei mi sinan sal sinak a kan cawmter lai hoi cu mu. Sal sinak timi cu duh zong duh lo zong ah khan sal zuat si mu. Atu si lo mah te thim in sal sinak a kan cawnpiak tiah a cawk. Luke nih cun siangpahrang cu a chim a chim a chim ka thei lo na a lak ning ah mu savior na lak khamtu na lak siangpahrang lei kha cu a thei ko lai nain a chim lo zong si kho men i an chimnak ahcun Luke kha sibawi si caah sibawi si caah damnak lei kha tam tuk a lak tiah an lak ve mu cong ta si ko le minung lungput cu mu i savior khamtu na lak Johan nih khan Pathian fa na lak Cu tikah Luke kha na vun tuaktan deuh si ahcun na vun zuan hnawh deuh si ahcun Luke hi Bawipa Jesuh hnu zultu si maw ti khan vun kal hnawh sin hnu zultu si lo. Bawipa Jesuh hnu zultu cu Matthai cu si hoi. Bawipa sa chimmi kha a ngai bikmi cu Matthai si hoi. Mark hi Bawipa Jesuh hnu zultu si maw tiah kan vun zuan hnawh tikah hnu zultu si hoi lo. Atu lamkaltu an timi khi mu zultu pahlei nih Mark aa tel lo. Cun Mark kha a kum a no tuk caah rak si. Jesuh pang ah rak ummi si hoi. Jesuh an tlaih zan tiang khi a sinah um hoi. Sinain hnu zultu cazin ah khan Bawipa nih au rih lo. Cu ruangah zei an tlaih zan ah an tlik ah khan hi cu angki belte tlik taktak lawng rak tli. Mark khi thih ti tuk ah taklawng a tlimi rak si. Amah le mah kha keimah cu taklawng ka tli lo pakhat pa cu taklawng a tli tiah aa ṭial. Mak chungah khan pakhat pa timi amah le mah kha. Pakhat pa cu taklawng a tli tiah a timi kha mah le mah kha. Cu hnu ah Johan cu Matthai nak hmanh in Bawipa pawng a um deuh. Peter he aa cuhmi an si. Jesuh a thih sia cun amah hmun ah khin ahodah chiah la timi khan bawh i Peter le Johan kha Jesuh hmunhma luh a timi an si. A pemhmi pakhat hmanh an pemh lo nain a hmun cu an duh tuk. Kha pemh lo in hmun duh. Khakha atu le mirang holh position kan ti mu. Ya thu an duh i pemh dingmi vialte khan pemh rih lo. Luke cu hodah si van to Luke cu Bawipa Jesuh hnu zultu si lo. Bawipa cu a thi tiang Jesuh thei lo. Zentail mi si hoi. Zentail mi Jesuh thei lo. Zeitin ah hitin Luke an rak ṭial khawh tiah kan vun dawi tikah cun Zentail mi pa Luke cu sibawi rak si. Sibawi rak si, sibawi ah khan sekuh mu simi zaw damter ding a vakmi rak si. Kha a vahnak ah khan amah damter kho lomi pawl kha Paul nih thla cam piak an dam. Cule Paul nih thla cam piak an dam tikah Paul nih thla cam piak dammi hna an vun theih tikah Luke bantuk si tama pawl kha Paul sinah cawn dingah Paul kha an zuan hnawh cio. Paul sinah khan mi zawn na damtermi hi rak kan cawnpiak ve law, rak kan pe ve law tiah an ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak rak kan pe ve law tiah an hal cio. Kha a hal cio mi khan Luke kha aa tel ve. A va panh tikah midang pawl cu Paul khan ton tikah mi zawn na damtermi hi rak kan pe ve law tiah an hal. Luke cu si lo, Paul pawng bak ah a um i research a tuaktan. Research a tuah. Zeitin damter kho a tuaktan deuh a pong in a pong ah a nei deuh a tuah hnu ahcun Paul pong ah a phan cang i Paul sin a kir kho ti lo i seku ti lo Paul hnu a zulh lo. Paul hnu zultu a rak si. A zul i Paul he an i zul i lamkaltu vialte ṭialmi khi Paul umnak vialte kha phan dih. Cucu AD 60 phan cang cu. Jesuh thih hnu kum 60 phan cang cu. Luk cu. Paul a thih hnu ah khin a ruat lengmang ruat lengmang i hi Jesuh hnu zultu hi Paul hi si lo. A hnu zultu pawl ah numati fawn cu ruangah ka kawl lai tiah kawl. Hnu zultu kha kawl hna a hmuhmi paoh kha Jesuh kong a hal hna i a halmi vialte kha ṭialmi si Luke kha. Amah tawnmi si loin a halmi vialte ah khan a ṭha bik in ka ṭial ti. Cucu kha ka dan hmu Luke a ngan pakhat hme pakhat ah khan a chim ko. Kan nih cu Luke a ngan pakhat hna kan rel duh lo cu mu. Voikhat te dah Luke a ngan hlei nga hna kan kau colh cu. Fapa tlau pa nan thawk cu aw. Luke ngan hlei nga hmanh ah tangka tlau kha kan kal tak rih hoi fapa tlau thang mang kan kal hnawh cu aw. A ngan pakhat kan rel duh bak lo. Lamkaltu ti men lamkaltu ngan pakhat ah tial duh Luke nih khan khati khan tial dih. Cong cu lamkaltu ngan pakhat zong kan rel duh fawn lo. Lamkaltu a ngan hlei nga an thawk. Kannih cu vancung phanhnak zawn te paoh kha kan zuan hnawh i a dang cu hna hnawk kan ti cang. Cucu Luke nih khan khati khan Savior tiah khamtu tiah vun chim. Kha. Atu cu Luke nih khan taksa damnak lei kha tampi a kalpi cang. Taksa damnak tampi a kalpi cang. Kha. Pahnihnak Matthai nih khan ruahning lei kha a kalpi cang. Siangpahrang sinak kong kha mu kalpi cang. Zei a ti? Ngakchia te bantukin nan ruahnak a thian lo ahcun Daniel nih Bawipa hmaiah a lung a thiang tukmi ka si khan ka hmuh. He lungthiang hi si lo hi si si cu. Hmuhning thian kha suhdawng thiang suhdawng thiang kha Matthai nih vun kan chim dih hnu ah Mark nih khan lungput thiang sal sinak a kan cawnpiak. Johan nih khan thlarau lei a kan kalpi cu. Kha lungput le ruahning le taksa kha thlarau nih a uk hnu lawngah vancung kan luh khawh si a ti. I thlarau kha kanmah nih fialmi si loin amah nih a kan hruai lai. Kan taksa nih thlarau a hruai lai lo, thlarau nih taksa a hruai lai. Kan ruahnak nih thlarau a hruai lai lo, thlarau nih ruahnak a hruai lai. Kan lungput nih thlarau a hruai lai lo, thlarau nih lungput a hruai lai. Khakha pungcum nan tu kha ka tuah rih lo i mu. Cucu thlarau kha laifang ah chia in a lenglei ah khan taksa thinlung ruahnak kha kan chiah ahcun khakha hruai khawh cang. Kannih kha thlarau le taksa kan ṭhen ahcun a hruai kho ti lo. Taksa le lungput kan ṭhen ah hruai kho ti lo. I cucu tutan ah tuchun ah ka chim i selaw Laitlang lei kan nu pa le pawl thla cam tukmi rawl a ul tukmi hna zei ruangah dah mu Bawipa lung kan ton lo timi te kha ka vun chim lai mu. Kan hnulei kum thum kum li ah khan thong hnih le hleiriat hleikua ah khan America thawngṭha ka chim lio ah Kalaymyo lei kan pa le pawl nih phone rak ka seh. Siapa kan in chawnh kho maw te rak ka chawnh aw. Azi ci tukmi kan ton i ti si. Khakha Lai holh ah azi ti Mirang holh ah azi ti lo urgency. Laitlang cu azi urgent khi azi ti kan ti cu. Urgent timi cu Kawl holh cu azi paw si azi paw cu azi ti si lo. Laimi nih azi ti ti cu. Lai holh in azi paw kha zei ding ding ha. Lai holh ah kan hmang ti lo si ko lai. Ha? Lakhruak. Oh, lakhruak tukmi kan ton. A ṭha tuk. Lakhruak kha cu kan kan azi paw ah vun zu tar an duh hnga maw ti an duh le ṭha ko mu. Azi paw tu kan ton i ti lo azi ci tukmi kan ton ti cu. Azi ci tukmi kan ton i na kan bawm kho lai maw? Oh, bawm oh, ka ka zuam lai ta zei si te a vun ka chim cu azi ci so azi paw pi si. Kalaymyo i CEF thla cammi pawl khi Nu nih an hruai. Kan nule nih an hruai hna. Kan nule nih an hruai hna. Kan nule kha thla an cam deuh, an cam deuh, an cam deuh, an cam deuh, an feeling kha kai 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 feeling kai tuk cang. Kha kha hat mu ruahnak si ti lo mu lungput si lo lungthin kha a feeling tuk cang i si. Kalaymyo CEF vialte hi ti Hakha va kal u Hakha bawlung kuin ah Laitlang zalonnak kan ngah lai tiah va au law te Bawipa na ka ti a ti. Laimi kha lun le kan ngah lai tiah Hakha bawlung kuin ah khin va au law tiah zarh khat chung va au law Bawipa nih a ka fial ee. Kan va au lai tiah CF kha chim cang. CF kan pale kha an zate CF vialte kha Hakha motor ka bus ka panga hong hlan in i thawh in Hakha bawlung kuin va kal in Laitlang zalonnak ngah cang lai ee te Bawipa nih ti ee te va au law ti kha si cang. Cucu a zi ci ti an lak. A zi ci a zi paw si. Atu rep chia vialte hi a zi ci si a zi paw. Aa cin. A zi paw ah a kalmi pawl cu te an rawh fawi tuk. Bawipa nih a zi paw ti hmanh kan fial lo, a zi ci lawng te kan fial. A zi ci cu ti dusa ten dawi ding. A zi paw cu zazok ten dawi ding. Ani a zi paw bak si kei nih aw a ka chontu pa kha tu cu covid ah kan thi tak cang mu kan pa kha. Aw atu cu a zi ci na ka ti kei nih khan kha a zi ci ka ti lo a zi paw ka ti ee a zi paw si ee. Lai holh nih a thei ve lo. Aw Lai holh ahcun a zi ci zi paw cu kan thleilang lo i a zi ci kan ti ko i zeitin kan tuah le kan kal ko lai maw tiah ka hal. I kei nih kha a chimtu kha Bawipa nih a fialmi si loin amah duhnak Bawipa a fial. A vun tlai kho maw? Bawipa nih a fialmi si loin amah duhnak Bawipa a fial. Bawipa a fial kha fialmi kha amah le amah amen aa timi si. Curuang kha prophet ka si a ti lai. A ti si ahcun a zi paw kha a zi cin a lak cang caah prophet aa ti cang caah Prophet Biakam Hlun kha va zoh u law Biakam Hlun prophet vialte hi Bawipa nih a fial tik hna ah khin anmah lawng an kal. Midang an hruai lo. Prophet vialte ahohmanh midang an hruai lo. Anmah lawng kal. Kei zong nihin tiang keimah lawng ka kal. Midang ka hruai lo. Bawipa nih a ka fial hnu cu midang ka hruai lo. Culo amah lawng va kal seh ka ti. Kha si ahcun Bawipa nih a fialmi kha fiang lai. Jonah zong amah lawng kal. Nangmah lawng va kal law ti u Bawipa nan fial caah kannih si a kan fial lo va ti u law. Eh a ti an van leng i Siavan zong nih Bawipa nih a fial ko mi zei ti awk ṭha amah lawng va kal seh an ti tiah an van ti. Ka kal bal lai lo ti. An rak ka chan i ka kal bal lai lo ti a kal bal lo ding siat midang fial ti hlah seh. Midang fial hmangmi kha zi paw an si. A zi ci a theimi cu anmah dong an tuah. Atu ah sui tlangpi khi hmu law midang man fial lai. Sui tlangpi khi hmu law. Ce kan bu vialte la u na ti lai maw nang lawng man na lak lai. A sunglawi tuk hmumi nih midang an au bal lo. Mah zuan hnawh hmasa phung si. Cun a sui na zuar hnu ah million tam tuk na ngah hnu ah khan midang cu na ṭhen lai ta. Cucu laphang na dang midang cu um lai, muk na dang midang cu um lai, inn zong na cawk piak kho ko ai poi lo. Sa sui tlangpi rumro midang pek cu a um lo. A zi ci mi ah hin minung hi mi kan pe lo. A zi paw cu mi kan pek. Ti a ngan e va kham u law midang kan kham kan kham duh lo. Oh, a zi paw cu midang kha a zi paw kha anmah nimu an tuah duhmi kha an tuah kho lomi kha midang kha an fial. Kha a zi paw cu a zi paw aa thawmi vialte hi an tuah duhmi kha midang an fial. Curuangah Jesuh ṭum lai timi zong khi midang an fial. Rapture ah le na inn zuar law, na nau i phiat law, na vapa hi ṭhen zawk law, rapture tikah na vapa kha na hruai kho lai lo, a rit tuk lai. A zi paw pawl an si. Anmah duhmi kha midang an fial. A zi cimi cu Bawipa nih khan khatin ram fial lo. Chunglei in a remh. Chunglei lawng te a thok. Curuangah nuna chuahpimi pali khi vancung pennak na luhpi ta lo ahcun vancung pennak khin na ṭhang lai lo. Nun ṭhan timi a tlawm tuk. Nun an ṭhang lo. Pakhat lawng luhpi cun a dang chiat tak kho si lo cu. Hrin aa ṭem dih cang cu. I Laitlang ka timi cu hrin ṭhanmi hna vancung pennak luh kho lomi zei ruangah tiah ka hal i kan thei lo ti aw. Zal rak ka pe u ti zal ka va lak. Zal ka lak i hrin ṭhanmi hna kha an hngawng ah khan zal in kawh hna. Minute pakhat lawng tang ka ngol ko lai maw? Cakal na ngol ko si ma a dawh tuk lio ah. Eh, miminu maw miminu? Eh, phan lo sen tha tuk miminu le kan tlaih piak mu. Zal te rak put u. Zal pakhat te. Zal um lo ahcun zal um lo cu hri te zong pangwa te zong. Eh, khi um ko khi um ko khi. Eh, um ko eh hi zal zal khi zal khi du le mai lai zal thang mang ka du. Lai zal thang mang. Lai ram na do mo ti te ka du. Ah, tu la ta song se mo na mo sa ta na mo ta ta ta. Pastor nu kha mu ka te ma rak ko. Hika le hi Satan pennak hei se mu. Hika le khi vancung pennak. Atu cu ramri kha rampang ngei lo caah mu ka le ba than mang ko kan ba tuk lai ko lo. Lai ram cu innka theng kalpi hna. A lenglei kha Satan pennak chung le vancung pennak te ka lai mu kha. Hi pastor hi atu kha Satan pennak ummi kha Bawipa Jesuh nih mu repent timi khi Lai holh ahcun i ngaichih a si. Kan pa David ram cun i thleng u ti na le na nun i mer u ti mu. Curuangah khan hi Satan pennak khan kan i ngaichih ah khan i mer u ti sia a mer i mer i mer tuah. Na ka hmu ti maw? Satan pennak hmu ti maw? Hmu ti lo. Kan nih kha kan hringhran mi khi mer lo in kan hringhran cu. Le ma pe la kan mi na kan chon la kan kan lo cu. Ka kan chu la kan chu sa kan kan cu. Vancung ka phan ti che ko te kan lam cu kan tan tan ta che ko ne kan ti. Ka ta ha pho mi se tan ko he ha pho cu. Zin na mu ti lo mi na ha pho. Mu ti lo mi na pho pho ha. Kan ni hrin thami khi vancung phan le ma khan lak i an i mel lo cu. Cu tikah cun Satan nangmah cu san tlai lo an ti chi an nupa hoi man zoh pa lam hoi san tlai lo an zoh a cu an i mel na mel tikah cun Bawipa sin ti zong a ho hmanh hrin-thannak co lo an kan hmu lai lo. Pathian fa si lo lo aa mel lo te te aa mel an kan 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 atu te bantuk bantuk an lu hau cang. Lu hau. Ka lawm tuk. Kan pa le ka ngaithiam mu. Tu kha minta ka tuan sual. Kha. Cucu vancung pennak kha hmuh cang. A hmuh tikah mah hmuh komi luh loin hnulei kir cu a um hnga maw? Vancung pennak cu ka hmuh cang sinah hmailei kal te ko lai tiah tin hnulei ah Satan pennak lei ah tin a kir men um lai maw? Oh. Cucu hmailei kal an duh cang. Kha. An duh tikah cun tunai ka timi kha taksa, thinlung, ruahning, thlarau, vancung pennak luh ding ah khan Bawipa nih a kan cohlan cang. Kan thinlung kha thlarau nih a hruai cang lai. Kan taksa kha thlarau nih a hruai lai. Kan ruahning kha thlarau nih a hruai lai. Kan thlarau hruaitu kha Thiang Thlarau nih a hruai lai. Cu tikah Thiang Thlarau hruai dingah kal aa tim tikah cun kha ka kal lai ti tikah cun ti. Kha semanu kal tuah. Kal tuah. Zei nih dah tlaih? Laizal nih a tlaih. Laiphung nih tlaih. Kal kal a chunglei luh lo a phung a mer ko ti. A kal tak tu bak lo. Chunglei a lut tuah. Ka pong long te kal le a ka siang lo. Amen. Kha kha phoihpiak a foimi kha lon meikhang kan i tim lengmang. Kan nih Satan le hrawh lawng kan i tim i phoihpiak kan i tim lo. Phoihpiak hi hi zei dan tuah lai. Tha tein chiah tak ding si ko eh. Dawh kho chung dawh in chiah tak kho ko cu mu. Hlawn zong le meikhang te hna cu lung a fak tuk cu mu. Zeidah a tang rimi hna kan lung fak lai cu. A tang rimi hna ca kan tha tein bah piak ding si ko. Philippine ah kan pa pakhat kha company bi ngeitu pa si. Khaka company bi ok tha si mu. cathiam mifim si tikah khan voikhat cu ti hrinthannak co hnu ah khan pennak luh la kong ah khan mu ani kha life in the kingdom timi khi tete khan ton e kuak kha a tei lo kuak kha tei lo. Cu tikah ni ni lai hol ah kuak nih vanram a kham lo timi pawl khi kan rak si cio cu mu kuak nih vanram a kham lo zu nih vanram a kham vanram kham le kham lo kan rak ti lo. Ani voi khat cu zung a va kal ah khan lampi ah khan kha tu bantuk kha kuak he a kal ah khan zun thiang thlarau nih a chawnh cang. A chawnh i hi na kuak hi zei timh mi dah na ngeih na zuk mi hi a ti thiang thlarau nih. Kuak na zuk mi naa timh mi dah ka chim tuah a ti. Anih kha kuak a zukmi aa timhmi khi Thiang Thlarau man phan ding a thei ti lo. Timhmi kha pakhat man thei ti lo. Curuangah tinhmi timi kha hau cu objective mu. Na kuak na zukmi naa timhmi rak ka chim tuah. Thiang Thlarau nih zuk hlah ti bak lo. Muraka mong le na kuak na zukmi naa timhmi rak ka chim tuah. Thiang Thlarau ti chim ning ka thei ti lo ti. Kaa timhmi pakhat hmanh thei ti lo ti. Cu lio i ka lungchung rami cu timhmi ngei lomi hi tuk nikhat ah thonghnih bawm hnih zuk cu mu. Nikhat ah bawm hnih ka zukmi ka can vialte kha timhmi ngei lomi ka thlau timi a thei. A ze ti ka kuakpi kha ka hlonh ti. Motor ka thlalang ong khan phok ka hlonh ti. Thiang Thlarau zei ti zian na hlonh a ka ti hoi ti. Zei ruang Bawipa ti a zuk duhmi hna caan na chiah piak lo. Tha tein. Ziah an thi lai lo maw ti na rian si lo ka ti a ti. Midang thi le na rian si lo nangmah kha na timhmi a hau a ti. Eh a si le ka ti kuak ka hlonhmi cu ka va cher ṭhan i ka rak put ṭhan i zung ka put i a zukmi hna ka pek hna ti. Nanmah kan pek hna. A va hlonh kuak bompi kha thukpi ka hlonh ti. Ziah na hlonh ziah a zukmi hna caan na chiah pek lo. Ziah anmah zong na rian si lo. Nangmah na rian cu zeiruang dah na zuk timi khan sullam na na tuaktan hau. Zung ah ka kal i kuak a zukmi hna ka pek hna i ti. Kha ka kuak hi nangmah kan pek hna. Ka pek hna i cu pakhat pa ka pekmi pa nih khan a ka chawnh ti cu. Zei ti voi khat te lawng pek cu zei dah santlai a zungzal pin ka pek hau cu ti a ti. Kuak kha. Voi khat na ka pek zei dah santlai tu ka zuk lai a di lai si cu ka zuk ning ah nifatin te na ka pek pe hau cu ti a ti. Ka khuaruahhar tuk i voi khat te a zukmi pek cu zei dah santlai a pe pen pe na ka pek hau cu ti ti. Ka ruat i Bawipa zia keimah ka zuk ti lai lo a zuk mi cu ka pek hau na rian si lo. Mu biaceih na rian si lo. Service na rian si. Nangmah na duh tuk bantuk duh tuk mi kha pe ve lo ka ti a ti. I ka pek ti, kan pek lai ka ti a ti. Nifatin te ka pek ti kuak kha. Ka pek i cucu ka lungchung ka ruahmi cu hi pa hi zeitin dah thawngtha ka chimh lai zuk lo dingin ti ka ka ruat ti. Evangelist ruahnak cu mu. Evangelist kan mah ton mi kha mi kan ton tak duh lo cu. Ka ruat lio ah khan amah kha zarh khan han rau lo ti. Zei ruang ah dah amah zuk keimah ka pek timi kha va ruat cang. Zei ruang ah amah zuk lawng keimah ka pek timi kha ka va ruat cang zarh khat ah khan. Zarh khat hnu ah rai zei ti mi ṭhalo taktak na sia ka ti a ti. Nangmah bantuk mi ṭhalo hi a ka ti zei ruang ah ti nangmah na zuk duh lo zian na ka pek. Tiah ka ti aw tiah ti ka chim ti. Thiang Thlarau nih lampi a ka zuk lio ah zei ruang na zuk timi na ka chim kho lai maw tiah ka hal i Thiang Thlarau ka ton tikah cun zei ruang na ka zuk timi ka chim kho ti lo i cu lio ah ka kuakpi hi ka hlonh. Ka hlonh Thiang Thlarau nih zia na hlonh a ka ti hoi zia tinhmi ngei lo ka zukmi zia ka hlonh lai lo tinhmi pe ka ngeih ti lo cu santlai pe ka ton keimah le pe tinhmi ngei lo ka hlawh zong ka ti tikah a zuk duhmi tampi um rih khate zia na pek hna lo a ka ti caah ka lak than i ka rak put kan pek nangmah nih cun tu kha na ka peh lo na ti hoi na ka peh piak lo na ti hoi caah e na nawl ka ngai lai ta kan peh piak mi si e hi kan peh piak chung te hi zeidah ka tuah ti na thei maw tiah ka hal le ka thei lo ti zan ka i tin te khan na zawn kan ruah. Zeitin dah ka chim lai timi lawnglawng ka ruat ee ka ti. A ṭap ti cu. Cu tluk cu maw na ka zawn na ka ruah? A ṭap i zei ti. Kei zong ka zu ve ti lai lo, tinhmi ka ngei lo. Cucu atu i cu a pekmi pa cu dakaw khuaruahhar in a ṭhang cu. Khamh lo in a pekmi pa tu kha ṭhang cu. Nini ah kan ni vancung pen nung kan kan cawn mi khan mu khamh lei tu kha kan zuan hnawh i a zi paw mu a zi paw kan zuan hnawh i a zi ci mi kha kan tlawh cu kha khamh kha zi paw cu a duh lo na pin kan khamh cu atu cu a pem tiang kan hngah piak lo cu pemh ṭhawnnak pi kha hngah piak lo in hnek chih a ṭhawng lomi pi kha kan nam chih cu. Cu tikah taksa dam le dam lo lawng kan hliah ti lo. Thinlung dam le dam lo lawng kan hliah ti lo. Ruahning dam le dam lo kan hliah ti lo, thlarau dam le dam kan hliah ti lo. Kha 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 hnek chih timi a zi paw kha mu arcen timi a zi paw kha zuan hnawh loin a zi cimi kan zuan hnawh a chunglei dam lonak vialte kha kanmah tuah hau lo Bawipa nih ka tuah lai ti. Ka nawl ngai u ti ko cu. Tati kan khan dingmi cu ka tuah timi kha si lon Bawipa nih a tuahmi ka pemh timi khi si. E a donghnak ka vun chim lai mu. Ka tuah timi biafang le Bawipa nih a tuahmi ka pemh timi biafang khi a rak i dang tuk te lai. Keimah nih ka tuah timi cu porhlawtnak lei ah phanpi fawi tuk. Cun Bawipa nih a tuah timi ka pem ti lo Bawipa nih a tuah timi a tuah timi zong khi porhlawtnak lei phanpi fawi tuk. Cucu kan pemh rih lomi pemhtu khi tangdor nun a kan cawnpiak. Cu kan pemh rih lomi pemh timi cu kanmah kha si loin Bawipa nih a tuahmi kha nawlngaih lio te a pemhmi kha si nawlngaih lio te kan pemhmi te kha a nawl a ngai zungzal mi cu can poi lo nain nawl ngai zungzal cu kan pemh ve hoi lo cu ngaih can le ngaih lo can te hau lai cu mu zingka kan ngai chuna kan ngai lo ti bantuk mu zan le kan ngai zan thain kan ngai lo kan ngaih lo can kha tampi ve le kha ngaih lo can tampi kha zia siapa nawl ngaih ka ka duh nawl ka ngai cang te bia ka khia zia ka ngai lo ti an ka hal lama a khati khan si lo event si lo nawl ngai cu process si na nawl ka ngai cang lai na ti hnu khan na tlolh mi tam tuk um ko lai nain kha kha ka tlolh na ti lai lo ka thiam rih lo na ti lai ka thiam rih lo na ti ahcun pe duh lungput ra lengmang lai rih lo ahcun ka tlolh na ti ahcun lunglawmhnak ra lai lunglawmhnak ra lai lung a dongmi hna hi voikhat ten thiam kan i tim lengmang a yi paw mu argent saupi a rau limi khi to second pakhat pahnih ah thiam tlolh kan duh cu khati khan ka tlolh kan ti lengmang i ka pem rih lo ka tei rih lo ti ahcun lung kha a kha pem ding kei hoi na tu hi hi Bible hi cu ka rin tuk cang i vei hmunhma ngei ti lo hi hi kan nu ta si keimah ta ring um ka rin bak mi tutan cauk pahnih ken kha a rit deuh caah khan ka ta ka chiat kan nu ta kha tu kan rak put i kan nu ta tu ka rin piak kan nu nih rin hlah ti zia ti keimah rin nak rak on ve ti hi kan ka on ca rin lo bak ka rel cu a ka rei thei hi rin duh nak khala chon lo ka lak i ka dawt rin ding mi amah ta ka chuh rin man hoi cang ini zan a zei ti zian rin ti ka kut kha ka sum kho ti lo ka rin keimah rim ding mi na ka chuh cu te ti aw phiat khol le si ti lo cu mu hi kan ka tenh cang hi sile ka thang ko lai mu ti la ti hlah poi lo chia ko kan zang fa ti ka zang fa ti hi itu hi kan nu ta hi rin duh nak long te la ka zia se ba rin cha hau mai nan an ka ti rin le rin lo kha keimah nih ka theih rin le rin lo kha mu a dannak kha keimah nih ka theih midang nih an ka theih piak lai lo ka rin mi le ka rin lo mi khi ka chungah an nih dang tuk a lenglei ahcun ka chim kho lo rin ve hnik law a thot ning khi a mak tuk Bawipa nih kan zaangfah thlacam piak ko seh.